ыалдьыттарын эҕэрдэ туйгунан көрүстэ Саха Республикатын култууратын туйгуна Евдокия Захарова салайааччылаах Дьүһүйүү народнай фольклорнай ансамбль. Баай историялаах, үтүө үгэстэрдээх, үөрэммит, үөрэнэр кыһабыт Элгээйи оскуолатын өрөгөйдөөх күнүгэр биир төгүрүк сыл үлэлэнэн оскуола 105 сыллаах устуоруйата үөрэтиллэн, хомуллан, үс үйэ устата үлэлээн ааспыт дьонун билиһиннэрэр араас көлүөнэ дьон үөрэммит оскуолаларыгар үөрэппит учууталларыгар барҕа махтал сылаас тыллаах ахтыылара тиллэн Элгээйи оскуолата диэн саҥа кинигэ тахсан бүгүн сүрэхтэнэр үөрүүлээх чааһын Элгээйи орто оскуолатын 98 сыллаах выпускницата Элгээйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна Тускулаана Кобельянова Горохова оскуола туһунан оҥорбут видеосюжетыттан саҕалыыбыт. Элгээйигэ аан бастакы оскуола 1913 сыллаахха тутуллан өрүс үрдүгэр турбута. Онтон билигин көрөр алын сүһүөх кылаас оскуолата 1948 сыллаахха аһыллыбыта. Ол кэннэ 1967 сыллаахха орто оскуола аанын тэлэйэ аспыта. Бу оскуолаларга умнуллубат түгэннэр олус элбэхтэр. Саха кэнсиэпсийэтин оҕолоро сарсыарда аайы тураммыт оһуохайдыырбыт, сынньалаҥ кэмигэр хабылыктыырбыт, хаамыскалыырбыт. Уоннаттан биһигини Уйбаан Нуолур, Ариан Аким Кондратьевтар, Клим Павлов, Лука Никифоров уонна Дьөгүөр Ньукулаев курдук ааттаах-уоллаах уһуйааччылар уһуйбуттара улахан киэн туттуу. Бу билигин турар тулаһам учуутал буойуттарга ананар. Манна төһөлөөх элбэх банкеттар, тиһэх чуорааннар чугдаарбыттара буолуой. Элгээйибит киэҥ суола, Эркээйитэ оскуола. Үлэ дьоруойун Петр Хрисанфович Староватов аатын сүгэр Элгээйитээҕи орто оскуола 1975 сыллаахха норуот училищетын быһыытынан үлэтин саҕалаабыта. Бастакы алааччы олус үрдүк култууралаах, хайдыылаах, үөрэхтээх, туруу үлэһит Дмитрий Дмитриевич Сивцев этэ. Кини кэнниттэн Петр Хрисанфович Староватов, Петр Иванович Михалев, Михаил Николаевич Анисимов, Яков Иванович Алексеев, Георгий Романович Кардашевскай, Егор Михайлович Николаев, Александр Моисеевич Герасимов, Клим Васильевич Павлов, Лука Григорьевич Никифоров, онтон датын уопсайа 37 дириэктэр бэрт айымньылаахтык үлэлээн кэлбиттэрэ. Кинилэртэн Петр Хрисанфович Староватов Саха сиригэр аан бастаан үлэ дьоруойун аатын ылбыта. Кини аата Саха киин ситэриилээх кэмитиэтин уурааҕынан Элгээйи сэттэ кылаастаах оскуолатыгар 1928 сыллаахха иҥэриллибитэ. Билигин оскуола салайааччыта, сайдыыга сирдээччитэ, үөрэх кыһатын өрөгөйдөөх 150 сыллаах үбүлүөйүн үөрэ-көтө көрсөр дириэктэр, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ Софья Васильевна Игнатьева. Бу оскуола киириэхпититтэн биһиги патриотическай иитиини өрө тутан, оҕолорбут эт-хаан өттүнэн хайдыыларыгар спортивнай клуб тэрийэн, театр моды, эбэтэр ийэ тыл бу оҕолор, учууталлар. туох уус-уран ааҕыыга биһ оскуолабыт биир улахан хайысхата урутуркаттан музей биһ оскуолаттан таххыбыттара бу айылҕа музейа Борис Николаевич Андреева хайдахтааттаабакка хаалар эмиэ сыыһа буолуо дии саныыбын Туойдаах алаас музей таххыбыта краеведческай Еремей Кузьмич Авакумов тэрийиитинэн эмиэ бу барта Бу Илгээйи оҕолор хайдалларыгар элбэх кылааты киллэрбит сүдү педагогтарбыт буолаллар. Итини салҕаан биһиги билигин нэһилиэк айдыытыгар хөп түбэһиннэрэн оҕолорбут бу Илгээйигэ төннөн кэллиннэр, Илгээйигэ үлэлээтиннэр, олохсуйдуннар диэммит бу тэрилтэлэрбитин кытта бииргэ үлэлэһэн элбэҕи үлэлээтибит. Үөрэнэр оскуолам тупсаҕай тутуулаах, үөрэнэр кылааһым сырдык киэн оноһуулаах, оскуолам барахсан быйыл үбүлүөйэ. Саҥа оскуола тупсаҕайын, киэҥин, кэрэтин, дириҥ билиини биэрэрин арылхайдык кэпсиир. 2015 сыллаахха Элгээйигэ Добун үөрүүлээх күн тосхойбута. АЛРОСА компания кэлэр көлүөнэ тус сыаллаах пуондатын көмөтүнэн икки мэндиэмэннээх таас саҥа оскуола аанын тэлэйэ аспыта. Билигин оскуолаҕа 180 оҕо үөрэнэр, 62 үлэһит баар. Онтон төрдөн биирэ учуутал, уһуйааччы. Биоскуолаҕа ааттаах, уоллаах, үөрэх эйгэтигэр бастыҥ учууталлар элбэхтэр. Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһиттэрэ уоннар, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуннара тоҕус учуутал баар. Маны таһынан Россия, Саха Республикатын президеннарын гранын хаһаайыттара Розалия Антоновна Алексеева, Людмила Николаевна Павлова, Валентина Николаевна Винокурова курдук оскуолаҕа оҕолорго олохторун анаабыт учууталларынан киэн туттабыт. Оскуолам Элгээгэ баар сырдык кэрэ миэстэҕэ манна ааҕабыт, суруйабыт, билиигэ алыс диэн дьулуһабыт. Үһүс кылаас үөрэнээччитэ Эвелина Никанорова хоһуйбутун курдук оҕо аймах үөрэх кыһатыгар үөрэ-көтө кэлэр, үөрэнэр, бэл диэтэр иллэҥ кэмигэр хаахыматтыыр уонна дуобаттыыр. Биэс. Бастаан сатаабат этим, онтон сатаабытым. Кыайаҕын да Ну, дьиэбэр эһээлиин оонньообутум итиннэ мин кыайбытым уонна маамалыын. Виктория Витальевна Российскай Федерация үөрэҕириитин эйгэтин бочуоттаах үлэһитэ. Бу оскуолаҕа үлэлээбитэ 37 сыл буолла. Оҕолор кинини олус сөбүлээн, иккис ийэбит кэриэтэ күндү киһи диэн этэр үөрэнээччи элбэх. Авторскайга баар уруоктарбытын билиҥҥээҥи дылы дьаһайдьабыт, син биир оҕо туһалаах буолуохтара диэммит, ол курдук бу дуобаппытын илдьэ сылдьабыт, күһүҥҥү һааска практикаларбытын илдьэ сылдьабыт уонна фольклордарбытын илдьэ сылдьабыт. Элгээйи оскуолата оҕону бары өттүнэн сайдыылаах, киэҥ билиилээх, дириҥ толкуйдаах, айылҕаҕа чугас, үтүө, дьоһун киһи буола улааталларыгар төһүү буолар сыаллаах араас эйгэни хабан үөрэтэр, уһуйар уонна иитэр. Холобур, хеттонус тоҕуон сылларга оҕону үлэҕэ сыһыаран иитиигэ улахан болҕомто ууруллан сайыҥҥы лааҕырдар, совхозка оттооһун, хотон көрөөһүн, ынах ыаһын үлэтэ өрө көтөҕүллэн оскуола агро хайысханнан үлэлээбитэ. Онтон 1971 сыллаахха айылҕа түмэлин тэрийии улахан олук буолбута. Салгыы 1989-90 үөрэх дьылыгар Саха Республикатын национальнай оскуоланы саҥардан сайыннарыы концепциятын бырайыага оҥоһуллан төрүт үгэстэр, итэҕэл, айылҕа үөрэҕэ күөрэйбитэ. Бу авторскай оскуоланан федерация тиийэ бастыҥ оскуола диэн ааттаммыта. 1999 сыллаахха Элгээйи авторскай оскуолатыгар ноосфернай экологическай иитии-үөрэтии тиһилигин бигэргэппитэ. Билигин социальнай-экономическай, педагогическай салааннан сайдан эйгэни кэҥэтэр. Сүрүнэ бу иннинээҕи үлэлэр тиһиликтэрэ, барыллара бу күҥҥэ диэри иһитимнэнэн кэлэн, хахалыы тыын, ырыа-тойук, норуот уус-уран айымньыта Элгээйибитигэр эҥсиллэр. Манна үһүс класстан үөрэнэбин. Фольклорнай класска сылдьабын, иккис класспын. Тойук үөрэттим, чабырҕахтары, онно хомуска оонньуурга. Мин аҕыс тыллаахха бу Элгээйигэ кэлбитим. Магаданнааҕы пединституту бүтэрэн баран, ол аата быйыл үлэлээбитим 36 сыла. Хахалыы тылынан хаҥыраллара ыараан иһэр улам-улам кэпсэтэллэрэ, хаҥыраллара, хуруйаллара, аахпыт айымньыларын. Хитэри өйдөөбөттөр. Ол биричиинэтинэн билигин улахан хайдыылаах кэмҥэ бу интернеппит хитимэ төлөпүөн киирбитэ эмиэ биир өттүнэн буортулаах онто биллэн эрэр. Ол иһин ол кыһалҕаттан ото биһиги ити хахалы ийэ тылбытыгар сыһыарар сыаллаах элбэхтик үлэлиибит, куруһуоктары арыйан үлэлэтэбит. Быйыл саҥа тыл оһуора диэн куруһуогу хаҕалаатым. Билиҥҥи сайдыылаах олоҕу кытта биосколобут бииргэ хардыылыыр. Үс сыллааҕыта цифровой үөрэхтээһин эйгэтэ олохтонон, үс панель, 30 ноутбук көрүллэн алын сүһүөх кылааска математика, нуучча тылын уруоктара куйаар хитимин нөҥүө ыытыллаллар. Хэттис кылаас оҕолорор нуучча тылын уруога хаҕаланна. Оҕолор бары ноутбукка хорудахтарын толорбуттарынан бардылар. Бу курдук Элгээйи орто оскуолатыгар үс сыл аннараа өттүгэр цифровой үөрэх эйгэтэ диэн тосхол киирэн, үс кылаас ноутбук уонна интерактивнай доска көмөтүнэн үөрэнэллэр. Урут учуобунньук нөҥүө эрэ билиини ылар буоллахпытына, билигин олох сайдан, киэҥ куйаар ситимэ өссө элбэҕи арыйар. Элгээйи оскуолатыгар 14 сылтан тохтолоһуох үлэлиһдьэбин. Бу олорор үөрэнээччилэрим хэттис кылаастар 18 оҕолоохпун. Нуучча тылын кабинетыгар бу панель, 10 ноутбук, онно принтер биэрбиттэрэ биһиги үлэбитигэр олус туһалыыр. Оҕолор үөрэ-көтө үлэлииллэр. Бу мантыбыт ЭГЭ туттарарга, ОГЭ туттарарга маннык техникалаах олоробут биһиэхэ туһалыыр. Иллэрээ сыл Сунтаар улуугар икки педагогическай кылаастар аһыллыбыттара. Онтон биирдэстэрэ биһиэхэ Элгээйигэ. Бу кылаас үлэтэ үтүө түбүктээх буолбутун, быйыл учуутал идэтигэр сэттэ оҕо үөрэххэ киирбитэ бэлиэтиир. Былырыыҥҥы выпускниктартан хүрбэ үс оҕо бүтэрбитэ эбит буоллаҕынан, бу учуутал хайысхатынан учуутал идэтигэр хэттэ үөрэнээччи туттарсан киирдилэр. Ол хэттэттэн түөрдэ үрдүк үөрэх үрдүк үөрэххэ Һээп уонна үһэ орто үөрэх. Педагогическай кылаас көмөтүнэн оҕолор саҥа сири-дойдуну көрөллөр-истэллэр, үөрэх кыһаларын кэрийэн, инники талар идэлэрин булалларыгар төһүү буолар үлэни ыыталлар. Хаамай өйдөөбүт туом часух диэххэ дуу. Уруда диэххэ дьэ. Оннара үөрэн эһиддер улахан. Үшүй современный. Ярославль баран кэлбит. Ол былырыын куоракка баран кэлбит. Бу олоххо ырала элбэҕи хитис диэн дьарылык ааттаах точка роста хоһугар киирдибит. Манна компьютернай графиканнан уруһуйдуу олороллор, ким эрэ компьютердыыр, сорох дуобаттыыр уонна оҕолор үөрэхтэн, үлэттэн сынньанан ылар түһүлгэ кытта баар. 2020 сыллаахха точка роста аһыллан оҕолор аныгы технологиянан таба туһаналларыгар, бэйэ толкуйун олоххо киллэрэллэригэр, бэйэ баҕатынан арааһы дьарыктаналларыгар кыах биэрэр. Үлэлии киирэхпититтэн InDriver компания үлэтэр Begin IT диэн программата киирэн үөрэммиппит. Онно үөрэммит оҕолорбут уже бэйэлэрэ хуолларын буладыннар уже IT специальностька үөрэнэ сылдьаллар. Оскуолам чуораана чугдаарда, 105 сылын көрсө, ыраахтан ыалдьыт муһунна, үбүлүөйгэ эҕэрдэлии. Технология уруогар оҕолор саҥа технологияны баһылаан, лазерынан харысхаллары, юбилейга бэлэмнэнэн өйдөбүнньүктэри уһаналлар. Бу сылга анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга анаан биэс харах харысхаллары оҥортоон ыыталаабыттара. Оскуола оҕолоругар харысхал оҥотторо сылдьабыт уонна туох сувенирдар 105 сылынан анаан. Оскуолаҕа точка роста барылынан бу маннык 3D ручкалар көрүллэннэр, оҕолор үбүлүөйгэ өйдөбүнньүк бэлэмнииллэр. Оҕолор үлэ уруогар элбэххэ уйуллаллар, иистэнэллэр, уруһуйдууллар, арааһы урамньылыыллар. Ол онно точка роста хос сүрүн күүс буолар. Юбилейга анаан 3D ручканнан Элгээйи 105 сыла диэн хаартыскалаах рамка оҥорон бэлэхтииллэр. Оскуолабыт юбилейыгар сувениркнабыт 105 сааһыгар 3D ручканнан кынатарбыт. Оскуола 105 сыллаах юбилейыгар анаан кылаас аайы быыстапка тэриллибит, истиэндэ оҥоһуллубут. Оҕолор оскуола онобулун билэллэригэр бэртээхэй көрдөрүнньүк буолбут. Бу урукку директордара, бу билиҥҥи директорбут, бу урукку үөрэнээччилэрэ оҕолор үчүгэйдик үөрэммиттэринэн курдук оскуолабыт үчүгэй буоллун диэн. Быйылгы үөрэх дьылыгар ыраах Кытай сириттэн бэйэбит кыыспыт Станислава Павлова омук тылын учууталынан кэлэн үлэлиир. Дэриэбинэҕэ олорор мин санаабар уопсайынан. Туох баар оҕо хайдарыгар туох баар условия барта баар дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, то эбээлэрин, эһээлэрин да кытта билсэллэр, били дьоҥҥо көмөлөһөргө үөрэнэллэр. Ол иһин ити ити сылтан дойдубар кэллим. Кини игирэ уолаттара Даниэль уонна Никита оскуоланы олус сөбүлээбиттэр. Нуучча тылыгар бэркэ үөрэммиттэр, сотору аны саха тылын баһылыахтара. По-китайски. Ну,徐州, наша школа徐州. А какая школа? 星光小学. И какой предмет был сейчас самый любимый у вас? Математика. Почему? Ну, математика это интересно. Еще веселее не так русский язык нужно почитать. Ну, математика еще загадки. Я люблю загадки. Еще я первый раз получились пятерку. Я очень рада. Здесь там 这里很好，然后路上全都是牛。 Өр кэмҥэ үлэлээбит учууталлар билигин аны бэйэбит үөрэппит, оҕолорбут үлэлии-хамныы кэлэллэрэ улахан ситиһии диэн санааларын этинэллэр. Анна Михайловна икки сыллааҕыта омук тылын учууталына үлэлии кэлэн учуутал үрдүк аатын сүгэр. Бу оскуолаҕа уже икки сылбын үлэлии сылдьабын. Бэйэм үөрэммит оскуолам буолан үлэ чааһыгар киирэрим чэпчэкитэ. Коллективым ханар көмөлөһөр, өйүүр. Билии сайдыы уйата тапталлаах оскуолам, манна баар араас кэбиниэт, көмпүүтэр, туус хоһо. Былырыын Элгээйи оскуолатыгар туус хоһо аһыллыбыта. Чэгиэн олоҕу төрүттүүр сыаллаах туус хоһо оҕолору күннэтэ эмтиир уонна чэбдигирдэр. Биһиги маннабыттыы класстан сылдьабыт өссө хаһан баҕарар барыахпытын сөп быраастан ыйытабыт туус хоско киириэххэ сөп дуо онтон кини арыйар уонна онно телевизор көрөбүт тууһунан тыынабыт уонна ыалдьыбаппыт. Оҕону эт-хаан өттүнэн сайыннарыыга ааттаах физкультура учууталлара биһиэхэ бааллара бааллар. Ини-бии Николай Юрий Николаевтар, Степан Сон, Клим Павлов, Савва Винокуров, Александр Яковлев, Андрей Васильев онтон да атыттар. Билигин Владимир Иванов волейбол спорт көрүҥүн өрө тутан элбэххэ уһуйар. Бу күннэргэ улуус таһымнаах үөрэх кытта биэрдэ. Волейболан дьарыктаабытым Үрбэ сыл буолла. Ол ыыппыт курсум бу физкультура учууталларыгар анаан ыыттым. Оҕолор дьэ итинник көрөн бэйэм оскуолалара тиийэн дьэ эмиэ волейбол курдук үчүгэй кыргый оонньууну көрүҥү хайыннаралларын курдук Отобоолорбут аһара сөбүлээн дьарыктаналлар. Манна улуус, зона, республика чемпионнар призердара бааллар. Оннотон хассын холобура күрэхтэһиибит элбэх. Хассын холобура аҕа оҕо декадатыгар күрэхтэһиибит болаар турар бу залга. Онно эмиэ аҕаларбытын кытта кэлэн оҕолор бииргэ оонньуохтара. Биоскуолабыт өссө биир чорбото тутар иитиитинэн сатыы хаамыы буолар. Иллэрээ сыл Петр Хрисанфов 110 сылыгар өрүһү туораан, Маар күөлүнэн Соколинайга сатыы тиийэ сылдьыбыттара. Онтон быйыл Кутанаҕа диэри хаамтылар. Пеший поход «Родные просторы» диэн бырайыагы эдэр учууталлар суруйан, Россиятааҕы Билии уопсастыба күрэһигэр кыайан, Элгээйи, Дириҥ Күндэ, Кутана Толоон айан суолунан сатыы хаамыы тэриллэр. Центр родительских инициатив арыйбыппыт. Онон төрөппүттэр кытта туох эти знания күрэхтэһиитин билэрбиттэригэр онно кытынныбыт. Мин бэйэм иккистээн барар буолан Элгээйи оскуолата уруккаттан инньэ Петр Староватов саҕаттан сатыы хаамыы үгэһин илдьэ сылдьар. Тоҕуон сылларга сатыы хаамыы энтузиаһа Григорий Павлов Сунтаартан Дьокуускайга диэри түөртэ айаннаабыта сөҕүмэр. Ол сырыыга сылдьыспыт Савва Винокуров билигин бэйэтэ сүрүн сирдьит. Билигин оттон мантан дальше ити кимҥэ Дириҥ Күндэ диэни тиийиэхтээхпит. Онно тиийэммит Платон Алексеевич Ойуунускайы кытары үлэлээбит Күндэ саха орфографиятыгар улахан үлэлээх киһини өтөҕүн ону көрөбүт. Юбилейга анаан бырааттыы Ариан Аким Кондратьевтар Күндэ олобурдарынан айан тэриллэн Кутанаҕа тиийэн түмэл көрдүлэр, оскуола оҕолорун кытта көрүстүлэр. Айаннарын устата элбэҕи биллилэр. Хамыытын тоҕус часын хаалаабыппыт. Харыйалааҕынан Арыччы улахан оннук тыалаахпыт диэн биллим баша оннук киэҥ баай оннук лабиринт курдук эбит. Оннук хаамыга иккистээн сылдьанарым үчүгэй айылҕан ытталтаһаан хайа элбэхаҥ эбилии Мин эмиэ 1997 сыллаахха Киргиэлэй Павлов төкүнүк сирдьиттээх Сунтаартан Дьокуускайга диэри хүрбэ икки хонугунан хатыы айаннаан тиийбиппит. Дьэ ити курдук Элгээйи оскуолата сатыы хаамыыны өрө тутар. Милиция бэтэрээнэ Александр Николаевич Семенов ОБЖ учуутала. Кини «Патриот» диэн военно-патриотическай клубу үлэлэтэн республикаҕа бастыҥ кэккэҕэ сылдьар. Патриот диэн ааттаабыппыт. Онон ол сыл хамаанда тэринэн оҕолору аһара баҕалаахтар этэ. Эчиллэн бараммыт күрэхтэһиигэ үс сыл подряд бастаан турабыт. Ыйтыһытар, туохтар, макеттар, тренажер, уонна ити сүүрбэччэ оҕоҕо формайан ити юнармия форматын игин ол онно бэлэх курдук ылбыппыт. Уонна хороҕун оскуола администрацията хаччынан көмөлөһөн оҕолор бары формаламмыттара, интэриэстэрэ үрдээбитэ. Инньэ гынан аара оҕолор баҕалаах буоланнар кыайыылар кэлбиттэрэ диэххэ. Оҕолор манна киһиэхэ бастакы көмөнү оҥорууттан саҕалаан ыксаллаах быһыыга-майгыга туох-ханнык хамсааһыннары оҥороллорун, онтон да атын олох түгэнин билэллэр. Патриот клубугар дьүтүмүн үс сыл ааста, үһүс сылым баран иһэр. Ону патриотка оннук первый помощь, автомат ыһыргай эчиллэбит. Тиэ күрэхтэһиибитигэр туох буолбута. World Skills диэн күрэх. Онно элгээбит чиһин көмүскээн бастаабыппыт. Манна буоллаҕына Элгээйи оскуолатыгар буоллаҕына бу манна туох искибиэр арыллыбыта, онно буоллаҕына манна Элгээйи оскуолатыгар буоллаҕына үчүгэй наһаа үчүгэй бэртээхэй тэрээһиннэр буолан аастылар. Онно буоллаҕына манна сотору оскуолабытыгар буоллаҕына осенний баал буолуохтаах уонна манна мин оскуолаҕа үөрэнэрим бин аһара бөккө сөбүлүүбүн. Элгээйи оскуолата араас граннарга кыттан, кыайан элбэх үлэни ыытар. Кэнники сылга Инносфера граныгар 905 тыһыынча холкуойулан планшеттары, конструктордары, компьютердары ылынан точка роста хоһун хаҥаппыттара. Төрөппүт көҕүлээһинэ диэн граннан сатыы хаамыы, эдэр үлэһиттэр НКО тэринэн патриотическай иитиигэ Ил Дархан гранын икки төгүл ситиспиттэрэ. Ону таһынан оскуола, түмэллэри, искусство оскуолатын, култуура киинин кытта ыкса ситимнээхтик үлэлээн араас бырайыактары олоххо киллэрэр. Биһиги 2018 сылтан төрөөбүт төрүт тылым төлө туппат төрүт баайым диэн оҕону сайыннарар, эбии сайыннарар эйгэ бырайыак үлэлэтэбит. Онтукайбыт былаана бу нэһилиэккэ баар оһуор культура киинэ, Уйбаан Уолур аатынан модельная библиотека уонна Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола аатынан түмэли кытары ыкса сибээстээхтик үлэлиибит. Онно оҕо уонна театр диэн бастакы эйгэбит Эльвира Самуиловна бу сүрдээх үчүгэй талааннаах режиссер көмөтүнэн уонча испиктээк турда. Биһи оҕолорбут уонна учууталларбыт онно үрдээҕин бары кыттабыт. Республикаҕа сүүс Староватовпыт 105 сылыгар баран дьүһүйүүгэ онно ол испэктээктэн кылгас быһатардыы көрдөрүллүбүтэ. Ону таһынан Уйбаан Нуолур аатынан библиотеканы кытары һылын аайы ааҕар дьиэ кэргэн уонна өркөн өй уһулуччу өйдөөх бырайыактар үлэлииллэр. Онтон буоллаҕына бу Сергей Афанасьевич Зверев аатынан түмэли кытары бу хэтинньи олоҥхо ыйыгар олоҥхо уруоктарын ыытабыт. Петр Хисанович Староватов аатынан Элгээйитээҕи орто оскуола 100 сылыгар Билии киэҥ аартыгар үктэнниҥ диэн бу маннык кинигэ өйдөбүнньүк турбута. Онтон 100 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейүгэр учууталларга махтанан, кинилэр айар үлэлэригэр сүгүрүйэн бу маннык тулаһа аһылынна. Быйыл юбилейдээх сылынан улуу учууталларга сүгүрүйэн, Элгээйи оскуолатын аттыгар учуутал тулаһата олохтонно. Бастакы өйдөбүнньүк бүүстэр Дмитрий Дмитриевич Сивцев, Петр Хрисанфович Староватов ааттарын мэтириэттэрин үйэтитэллэр. Кинилэр үөрэҕирии эйгэтигэр ааттаах, уоллаах, билии киэҥ аартыгын бастакы арыйбыт дьоннортон биирдэстэрэ буолаллар. Дмитрий Дмитриевич Сивцев туһунан эттэххэ, Бу кини 1900 сыллаахха Парижтааҕы аан дойдутааҕы быыстапкаҕа бара сылдьыбытын үгүс киһи билэр. Ол гынан баран кэнники учуонайдар чинчийиилэринэн кини аҥардас бу Георгий Петрович Терешкин кулубаҕа арыалдьыт, тылбаасчыт эрэ буолбакка, сахалар тустарынан аан дойдуга аан бастакынан кэпсээбит киһи буолар, ити суолтата олус улахан. Мантан инньэ бу тулаһаҕа улахан учууталлар бүүстэрэ элбиэҕэ. Кинилэр туһунан сырдатыы кэҥиэҕэ. Аны ахсынньы ыйга үөрэммит оскуолабыт 150 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейын бэлиэтиэхпит, махталбытын биллэриэхпит. Элгээйбит киэҥ суола, эркээйитэ оскуола. Сайда, тупса тур, ыччаттаргынан киэн тутун. Эҕэрдэ, оскуолам барахсан эйиигин төрөөбүт күҥҥүнэн аар кырдьаҕас буолбуккунан, 150 сааскын туолбуккунан Элбэҕи оҕону үөрэтэн, олук кирилиэс уурталаан, олох суолугар атаартаан, кэскиллэри оҥордуҥ. Аһаҕас турдун мэлдьи ааныҥ, айхаллыы тоһуй биһигини бүгүн. Бары махтал тыллаах мустуохпут үөрүүлээх үбүлүөйгэр. Күндү бар дьонум, дьэ саҥа кинигэбит сүрэхтэниитин түһүмэҕэр киирэбит. Бүгүҥҥү саҥа кинигэ сүрэхтэниитин иилээн, саҕалаан ыытар Уйбаан Мутуратынан Элгээйи модельнай библиотека главнай библиотекаря Саха Республикатын култууратын туйгуна Татьяна Семенова. Алгыс түспүт туойдаах алааһыгар эһиэхэй дьиэрэйэр Эргээй сиригэр үтүө мааттыы барыгытыгар ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүн Эргээйи нэһилиэгин историятыгар биир умнуллубат күн. Мин Петр Александрович Староватов аатынан Эргээйи орто оскуолатын библиотекатыгар киирдим. Бу библиотека оскуола историятын кытта биир ситимнээх. Ол курдук, 1875 сыллаахха народнай училище бастакы учуутал сэбиэдиссэйэ, нэһилиэнньэ дьоно-сэргэтэ Өй-санаа өттүнэн сайдарыгар училище үөрэнээччилэрэ билиилэрэ хаҥыырыгар библиотека арыйбыта. Ол кэмиттэн элбэх сыл ааһан, билигин оскуола библиотеката улууска биир тумус туттар үлэлээх библиотека буолар. Библиотекаҕа 1902 тыһыынча уоһуттан ыллаахха Эргээйи оскуолатын биир чаҕылхай выпускнига, бөдөҥ общественнай политическай деятель Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо Климент Егорович Иванов аата иҥэриллибитэ. Бу киирбэт күннээх билии алаатыгар учууталлар, үөрэнээччилэр күн ахсын билиини сомсоллор, саҥаны, сонуну билэллэр. Онтон бу урукку библиотека саамай бочуоттаах сиригэр турбут үгүс элбэх көлүөнэ учууталлар үгүстүк туттубут маллара патефон кэлэн турар. Кини бүгүн олус диэн долгуйан турар. Бу элбэҕи саныы, кэпсиир патефону анаан-минээн нэһилиэк түмэлин долбууруттан уларсан кэллим. Кини тыыннаах саҥата бүгүҥҥү тэрээһиммэр төһүү күүс буолуоҕа. Урукку кэмҥэ библиотекаттан музыка учуутала бу патефону ылан аргыйдык арыйан патефонун холбоон. пластинка холботоҕуна оскуола көрүдүөрүгэр Марина Попова ырыата наахтык кутуллар. Бу хаһан да кырдьыбат учууталларга махтал, сүгүрүйүү тыллардаах араас күрэһини ситимнээбит Марина Попова ырыатынан бүгүҥҥү истиҥ иһирэх көрсүһүүбүтүн саҕалыырбытын көҥүллэр. Оскуола чуумпу залыгар кинигэни оҥоро биир төгүрүк сыл сүбэ соргу буолан сүрдээх элбэх архыып докумуоннарын хасыһан элбэх хаарскалары сыымайдаан Элгээйи оскуолатын туһунан тахсыбыт араас кинигэлэри уонна араас бэчээккэ тахсыбыт ыстатыйалары барытын көрөн, бүгүн бу саҥа кинигэ дьэ сүрэхтэнэн эрэр. Күндү бар дьоммут, бүгүҥҥү үөрүүлээх күн үрдүк арҕаһыгар үктэнэн туран Күүстээх ытыс тыаһынан көрсүөҕүҥ саҥа кинигэни! Күндү бар дьоммут, Бу биир улахан баараҕай үйэлээх үлэ түмүктэнэн, улуус, нэһилиэк үөрэҕириитин сайдыытын араас кэрдиис кэмнэригэр араас көлүөнэ ыччаты иитэр, үөрэтэр үлэҕэ бэриниилээхтик үлэлээбит үтүө дьоннорбутун үйэтитэр, араас көлүөнэ ыччакка кынат үүннэрэн олох киэҥ суолугар атаарбыт Элгээйи оскуолатын баай историятын сэһэргиир баай ис хоһоонноох үрдүк сыаннастаах кинигэ эһиги иннигитигэр турда. Республика кырдьаҕас оскуолалартан биирдэстэрэ Элгээйи оскуолатын историята сүрдээх баар. Баай, аар-саарга киирбит араас дьылҕалаах үөрэнээччилэринэн, талааннаах учууталларынан оскуолабыт 150 сыллаах айанын устата бааллара түһүүлэр, тахсыылар, кыайыылар, хотуулар, ситиһиилэр, чыпчааллар. Ол барыта бииргэ түмүллэн кумааҕыга туоһу буолан, кинигэ буолан, улуус, нэһилиэк духовнай нэһилиэстибэтин көмүс пуондатыгар киирэр, үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэр биир улахан бэлэх буолар. Кинигэ бу өрөгөйдөөх үбүлүөйбүт эрэ иннинэ Дьокуускай куоракка Смик мастер полиграфия диэн кинигэни бэчээттиир кыһаҕа 500 ахсаанынан 870 страницанан үрдүк хаачыстыбалаах кумааҕыга халыҥ хахтанан улахан форматынан нуучалыы сахалыы тылынан куйаар кодтанан бэчээттэнэн таҕыста. Кинигэ тас өттө билии муоратын санатар Сыа Бүлүү, Бүтэй Бүлүү долгуннарын санатар күөх муора өҥнөөх. Бу. Аргыы устан күлүмүрдүү сытар Бүлүү биэрэгэр төһөлөөх элбэх дьылҕалары, төһөлөөх элбэх көлүөнэ ыччат дьону ситимнээбитэ буолуой. Манна үөрэх, үлэ өрөгөйө, үөрүүтэ, ситиһиитэ барыта баара. Эргэли оскуолатын историята барыта көмүскэ тэҥнээх. Ол да иһин саҥа кинигэ аата үрүҥ көмүс буквалынан суруллубута олус күндү уонна кэрэ. Кинигэ сүрүн муҥатыгар үрдүгэр көрдөххө оскуола символа, эмблемата аллара өттүгэр бүгүҥҥү оскуола тас көстүүтэ оскуола аата киирбиттэр. Кинилэри күрүөлүү бу үрдүккэ, үөрэххэ, билиигэ үүнүүнү ситимниир сахалыы оһуорунан киэргэммит. Бу саҥа кинигэ урукку кэмнэргэ тахсыбыт оскуола историятыгар суруллубут кинигэлэргэ олоҕуран оҥоһулунна. Ону тэҥэ РСФСР оскуолаларын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Еремей Кузьмич Аввакумов төрүттээбит Туойдаах алаас түмэлигэр харах харатын курдук харыстанан, сөҥөн сытар сүүнэ элбэх ахтыылар, хаартыскалар, ону таһынан норуот тапталлаах учуутала Михаил Спиридонович Григорьев оскуола 75 сылыгар оскуола историятын бэйэтэ илиинэн суруйбут туохха да сыаналаммат архыыптара Ону тэҥэ бу үөрэх салаатын иһинэн, иһинэн Сунтаар үөрэхтээһинин түмэлин иһигэр иһинээҕи фондаттан баар материаллар бу кинигэҕэ күүс-көмө буоллулар. Ол туһунан эһиэхэ сырдатыаҕа Кыайдаах алаас түмэлин салайааччыта Айгыына Дмитриевна Николаева. Болҕомтону экраҥҥа уруоҕуҥ. Хас биирдии төрүттээх уустаах, иристээх-мутуктаах, үүнэн-үөскээн кэлбит кэрдиис кэмнэрдээх. Төрөөбүт үөскээбит төрүт түөлбэбитин, олорор сирбитин, дойдубутун, нэһилиэкпит уруккутун-хойуккутун билиэхтээхпит дии саныыбын. Биһиги олохтоох кыра үөрэтэр түмэлбитигэр уопсайа тыһыынча күүс кэриҥэ ахтыы, ону таһынан аҕыстыһыынча 920 хаартыска хараллар. Бу кыра үөрэтиигэ, үйэтитиигэ үгүс сыраларын уурбут үтүө дьоммут Михаил Спиридонович Григорьев, Иван Степанович Игнатьев уонна Еремей Кузьмич Аввакумов кыһамньылара буолар. Дьон тоххомуйан хаалларбыт ахтыылара, хаартыскалара күн бүгүн тугунан да кэмнэммэт сүдү суолталаахтар. Бу мунньуллубут историяҕа сүдү баай олоҕуран үгүс элбэх кинигэ уһулунна. Ол дьон-сэргэ уруккутун өйдүүрүгэр, үтүө дьон аатын үйэтитэргэ тирэх буолар. Кинигэ тахсыыта улахан үлэ түмүгэ Оскуола үүнэн-сайдан кэлбит историята кинигэ буолан тахсыытыгар оскуола директора Софья Васильевна Игнатьеваҕа уонна үгүс уопуттаах өр сылларга үлэлээбит учууталлар Татьяна Николаевна Григорьеваҕа, Альбина Григорьевна Ивановаҕа сыралаһан үлэлээбиттэригэр махтал тылларын этиэхпитин баҕарабыт. Үрдээх интэриэһинэй, баай ис хоһоонноох кинигэни бука бары сэргээн ааҕыахтара диэн эрэнэбит. Махтал Айгына Дмитриевнаҕа. Саҥа кинигэни дьэ бары долгуйа күүтэн олорор буолуохтааххыт. Ол курдук кинигэ бастакы сирэйин аһар народнай училище маҥнайгы учуутал сэбиэдиссэйэ Дмитрий Дмитриевич Сивцев бэйэтин үөрэттэр оҕолорунаан бу училище таһыгар түспүт хааскаҕа хатаммыт мөссүөннэрэ урукку кэмтэн бүгүҥҥү кэми одуулууллар. Кинигэ цитататынан, кынаттаах тылынан РСФСР уонна Саха ССР үтүөлээх учуутала Парфений Никитич Самсонов тыллара буолаллар. Эльгейская школа. Сколько чувств, сколько мыслей вложены в эти слова. Хайдахтаах курдук дириҥ, ырааҕы өтө көрөр тыллары бу үтүө алгыһынан чахчы даҕаны Элгээйи оскуолата инникитин сайдар, үүнэр, инникитин бу историяны салгыыр буолуохтаах. Республикаҕа биир бастакыннан оскуола түмэллэрин тэрийбит. Биологическай класстары, агрооскуоланы, оскуолаҕа сахалыы тыыны киллэрбит, авторскай оскуоланы олохтообут, национальнай экологическай үөрэх тиһигин төрүттээбит, элбэх үтүө үгэстэрдээх Элгээйи оскуолатын саҥа кинигэтин аан тылын суруйдулар. Сунтаар улууһун баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев, Сунтаар улууһун үөрэҕириитин салалтатын салайааччыта Борис Николаевич Васильев уонна Петр Хрисанфович Староватов аатынан Элгээйи орто оскуолатын директора Софья Васильевна Игнатьева. Кинигэ тутула оскуола сайдыытын кэрдиис кэмнэрин тутуспут. Народнай училище, сэттэ кылаастаах оскуола, 10 кылаастаах оскуола, интернат оскуола, аҕыс кылаастаах оскуола, киэһээҥҥи оскуола бу барыта Элгээйи оскуолата. Ити курдук 150 сыл Сайда үүнэ турар Элгээбит оскуолатын историятын кэпсиир саҥа кинигэ Күүрбэ түһүмэхтэн турда. Ол курдук, бастакы түһүмэххэ оскуола сайдан кэлбит историята чопчу ыһылларынан барыта киирэн тураллар. Иккис түһүмэххэ Бу Элгээйи уруккутуттан кылгастык диэн түһүмэххэ биһиги киэн туттар киһибит Еремей Кузьмич Авакумов бу архив докумуоннарыттан ону тэҥэ историк, этнограф Гаврил Васильевич Ксенофонтов «Урааҥхай сахалар» диэн кинигэҕэ киирбит матырыйаалларыгар уонна да атын матырыйаалларга олоҕуран төрүттэрбит кимнээхтэрий диэн суруйбут ыстатыйалара толору киирдилэр. Мантан эһиги ааҕааччылар чахчы даҕаны Түүлээх түмүрдээх Түлүөн ойун баһылыктаах Бордоҥ биһиттэн дьэ эргээйилэр хайдах сайдан үүнэн бу үөрэх сайдыы суолун тутуспуппутун барытын мантан билиэххит. Кинигэ үһүс страницатыгар бу Эргээйи нэһилиэгэр үөрэх дьэ бастакы хардыыларын суруйда улуус уонна Сунтаар нэһилиэгин историятын дириҥник хасыһан үөрэппит историк идэлээх кыраайы үөрэтээччи. Хомойуох иһин, бу эдэр сааһыгар биһигиттэн аҕыйах сыллааҕыта суох буолбут Аркадий Егорович Яковлев архыып докумуоннарыттан биэрбит бу справкалара бу түһүмэххэ киирдилэр. Салгыы кэлэр түһүмэххэ дьэ биһиги Элгээбит нэһилиэгэр бу биир кылаастаах народнай училище 1875 сыллаахха бу Саха сирин уобалаһын губернатора эрэ бирикээһинэн бу үөрэх кыһата аһыллыбытын туһунан эһиги ааҕыаххыт. Салгыы кэлэр түһүмэххэ Элгээйи оскуолата 1906 уонна 17 сыллары хабар. Бу кэмҥэ Элгээйи норуодунай училищета икки кылаастаах буолбута. Манна үөрэнээччитэ элбээбитэ. Дьэ, бу кэмҥэ оскуоланы бу сылларга Саха сирин биллэр дьонноро үөрэнэн бүтэрбиттэрэ. Ол курдук, саха классик суруйааччыта Алексей Андреевич Иванов-Күндэ, үлэ геройа Григорий Трофимович Семенов, учууталлар Михаил Николаевич Анисимов, Парфений Никитич Самсонов, ону тэҥэ Саха сиригэр биллэр прокурор, судья буола үүммүт Ефим Васильевич Иванов. Саха сирин гражданскай сэрии кыттыылааҕа Семен Алексеевич Арсаков уонна да атыттар. Салгыы кэлэр түһүмэх биллэн турар дойду үрдүнэн бу олохпут уларыйыытыгар сүҥкэн оруолу ылбыт Өктөөп революцията буолар. Эркээйи дьонун-сэргэтэ Өктөөп революцията буолбутун уонна ыраахтааҕы Николай II бөрөстүөлтэн уһуллубутун урукку истиилинэн 1917 сыллаахха муус устар ыйга бу саха уобалаһын норуодунай училищеларын инспектордара Попов эрэ ыыппыт телеграмматыттан билбиттэрэ. Дьэ, бу телеграмманы тутаат, биллэн турар, республика уонна Саха сирин үрдүнэн оскуолаларыгар бастакы тэрээһиннэринэн бу кылаастартан ыраахтааҕы Николай II портреттарын устааһын буолбута. Бу кэмҥэ бары историяны билэр-көрөр дьон билэрбитинэн сүрдээх мөккүһүүлээх дьыллар хонуктар буолбуттара. Ол курдук большевиктары утаран араас дружиналар оннооҕор биир нэһилиэкпитигэр тэриллибиттэрэ. Онуоха бу Эргэ оскуолатын бүтэрбит бастыҥ выпускниктар гражданскай сэриини активнай кыттыыны ылбыт Петр Михайлов, Михаил Анисимов бу куттала суох буолуу дружинатыгар киирэн советскай былааһы олохтообуттара. 1928 сыллаахха Эргээтээҕи Предтеченскэй таҥара дьиэтин таһыгар комсомолецтар улахан миитин оҥорбуттара. Ол кэнниттэн кинилэр бу таҥара дьиэтин кириэһин, күлүүһүн ылан, ол күнтэн ыла бу таҥара дьиэтэ норуот баайа буолбута. Бу сыл Эргээйи оскуолатыгар бастакы пионерскай этэрээт тэриллибитэ. Манна бастакы пионер баһаатайынан сэттис кылаас үөрэнээччитэ Коля Петров анаммыта. Учууталлар бэйэни үөрэхтээһиҥҥэ күүскэ киирэн барбыта. Ол курдук Парфений Никитич Самсонов аан бастаан бу Шульгин, Лоскай диэн Дефологтар үөрэхтэрин үөрэтэн, оскуолаҕа үөрэнээччилэргэ тиэс ыытан бу науканы киллэрбитэ биллэр. Онтон ити кэмҥэ учуутал сэбиэдиссэйинэн үлэлии олорбут Михаил Николаевич Анисимов бу период диэн аан маҥнай оскуолалар үрдүлэринэн бэйэни салайыныы түмсүүтүн тэрийэр уонна научнай дакылааттары оҥорор уонна ол кэмҥэ дьэ бэйэ оҥоһуута тылын эсперантоны бу үөрэнээччилэригэр дьэ тарҕатан кинилэри үөрэтэр. Бу кэмҥэ Элгээйи оскуолатын бүтэрбит чаҕылхай дьоннорунан буолаллар бу саха литературатыгар сындыыс сулус курдук күлүм гынан ааспыт Николай Түгүннүүрэ. Ону тэҥэ үлэ геройа Георгий Евдокимович Бессонов эмиэ биһиги Элгээбит оскуолатын выпускнига. Бу энциклопедическай өйдөөх-санаалаах норуот тапталлаах учуутала Михаил Спиридонович Григорьев, РСФСР үтүөлээх бырааһа Дмитрий Афанасьевич Гурьев бу иҥнэлээһини эмиэ республикаҕа биир бастакынан киллэрбит норуот эмчитэ Семен Семенович Яковлев уонна да атыттар буолаллар. Салгыы кэлэр түһүмэх бу отутус төрдүн сыллары ылар. Бу эмиэ дойду да, уопсастыба да үрдүнэн уонна Элгээбит нэһилиэгэр эмиэ улахан уларыйыылар буолбуттара. Саҥа оскуола тутуллан барбыта. Дойду үрдүнэн бу Саха сирин киин ситэриилээх комитета 1931-32 үөрэх сылыгар республика үрдүнэн начальнай алын кылаас үөрэхтээһинин киллэрэргэ улахан уураах таһааран партийнай советскай салалта улахан үчүгэй салалтатынан уонна учуутал аймах тэрээһининэн 1935 сыллаахха республика үрдүнэн бүттүүн начальнай үөрэхтээһин киирбитэ. Бу сылга Хочо уонна Сунтаар улуустара биир Сунтаар улууһа буолбуттара. Онтон 1935 сыллаахха ити саҥа оскуола тутуллан, 36 сыллаахха биология учуутала Борис Николаевич Андреев дьэ бу оскуолаҕа бастакы айылҕа түмэлин тэрийбитин дьэ бу түһүмэхтэн ааҕыахпытын сөп. Уонна дьэ эмиэ киэн тутта кэпсиибит бу төрөөбүт тыл сүмэтин биһиги эргээбит үөрэнээччилэргэ оҕолоругар иҥэрбитэ бу номоххо киирбит ааттаах поэт Арбита Иван Егорович Слепцов Арбита икки сыл Эргээйгэ үлэлээн барбыта эмиэ сүрдээх үтүө суолу хаалларан барбыта. Салгыы кэлэр түһүмэх Аҕа дойду сэриитэ. Третий тоҕус Jordan биир сыл. Фашистскай Германия Советскай Союзка саба түспүтэ. Ол да эрээри бу эргээбит нэһилиэгэр үөрэх оскуолаҕа тохтооботоҕо. Jordan биир сыллаахха оскуоланы 12, Jordan икки сыллаахха 16, Jordan үс сыллаахха 17, Jordan түөрт сыллаахха аҕыс, 45 сыллаахха алта үөрэнээччи Эргээйи оскуолатын үөрэнэн бүтэрбиттэрэ. Ол сэрии кэмин сылларын бэйэлэрин эттэринэн-хааннарынан билбит, көрбүт, ол кэмнээҕи үөрэнээччилэр, учууталлар ахтыылара бу түһүмэххэ үгүстэр. Билигин истиэҕиҥ тыһыынча 962 сыллаахха Эргээй оскуолатын историятыгар биир бастакыннан үрүҥ көмүс медалынан бүтэрбит Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо Эргээйи выпускнига Григорий Адамович Иванов сэрии кэмнээҕи ахтыытын. Кыайыы күнүн иккис кылааһы бүтэрээри сылдьан көрсүбүтүм. Ол сыл сылаас, намыын саас кэлэн ыһыы үгэннээн турар этэ. Бастакы уруок кэнниттэн переменаҕа оскуола оҕолорун уулуссаҕа таһааран, устуруойдатан баран военрук учуутал Константинов Яков Петрович Кыайыы буолбутун туһунан чөллөркөй куолаһынан биллэрбитэ. Биһиги «Ура!» хаһыы, Сталиҥҥа уруй-айхал бөҕөтүн түһэрбиппит. Ити курдук бу түһүмэххэ киирбит ол сэрии сыллааҕы оҕолор, учууталлар ахтыларын киһи харах уута суох аахпат. Кэлэр түһүмэх сэрии кэннинээҕи кэм. Сэрии кэнниттэн олох саҥалыы тыллыбыта. Сибэкки тутуурдаах кыргыттар, уолаттар оскуола ыллыгынан үөрэнэ сарсыарда аайы сүүрбүттэрэ. Оскуолаҕа Оҕо дьоллоох саҥатынан эрэлээх кэм үөрүүлээх кэминэн туолбута. Оскуолаҕа ити курдук үөрүү-көтүү саҥатынан чугдаарар чуораан тыаһынан сэрии кэминээҕи Эркээйи оскуолата үөрэх дьыла саҕаламмыта. Манна араас үөрэх кыһаларын учуутал идэлээх эдэркээн. учуутал уолаттар, кыргыттар Элгээйи оскуолатыгар кэлэн үөрэх иитии таһыма хаачыстыбата үрдээн барбыта. Салгыы кэлэр түһүмэх эмиэ нэһилиэкпитигэр даҕаны Эйик оскуолатыгар даҕаны биир умнуллубат түгэн. Ол курдук бу биоһон биир биоһон икки үөрэх дьылыгар Эргээйи иһиттэ кылаастаах оскуолата орто оскуола буолбута. Эргээйи оскуолатын историятыгар 1993 сыллаахха Эргээйи орто оскуолатын 19 выпускник ситии-хотуу аттестатын ылан, дьэ, олох киэҥ аартыгар тахсыбыттара. Үөрэх иһин кинилэр үөрэппит, ииппит учууталларын туйаҕын хатаран 13 выпускник Учуутал идэтин үс выпускник үрдүк үөрэхтээх быраас буолбуттара. Ити курдук хас биирдии түһүмэҕинэн бу саҥа кинигэ үөрэнээччилэрин, учууталларын ахтыытыттан ол кэминээҕи кэмнэр бары толору арыллан, ситэн киирбиттэр. Ол курдук, бу кинигэҕэ сүрдээх элбэх урукку уонна билиҥҥи хаартыскалар, сүрдээх элбэх архыып докумуоннара, ону тэҥэ бу оскуолаҕа үлэлээбит 467 учуутал, түөрт тыһыынчаттан тахса үөрэнээччи ааттара бары үйэтитиллэн куйаар кодунан бу кинигэҕэ киирэн, ону тэҥэ кинигэ библиографическай литературата барыта суруллан, кинигэни толору арыйан, ситэрэн, киэргэтэн уонна байытан биэрдилэр. Дьэ, бу кинигэ тахсыан иннинэ, биллэн турар, ити курдук улахан бу Эргээйи историятын кэпсиир кинигэ кинигэлэр тахса иликтэрэ. Ол курдук араас кэмнэргэ тахсыбыт бу брошюраларынан биһиги Эргээйи оскуолатын историятын Кыратык оттон арыйан көрөр эбит буоллаххытына, билигин бу саҥа кинигэни эһиги илиигитигэр ылан чахчы даҕаны хайдахтаах курдук үтүө үгэстэрдээх баай историялаах оскуолабытын дьэ көрүөххүт, билиэххит, ааҕыаххыт, киэн туттуоххут. Онтон биллэн турар бу кинигэни, саҥа кинигэни оҥорооччуларга сүрдээх улахан үлэ турбута. Ити эппитим курдук, дьэ, кинилэр бу улахан өрөгөйдөөх оскуолабыт 100 сыллаах күнүгэр хайаан даҕаны оскуола историятын кэпсиир кинигэни суруйан таһаарыахха диэн сыаллаах-соруктаах хас эмэ сылларга бу өркөн өйдөөхтөр бэйэлэрин билиилэрин кумаахыга түспүттэрин бу бүгүҥҥү көлүөнэ ыччакка тиэрдэр улахан сорук дьэ саҥа кинигэни оҥорооччуларга турбута. Ол эрэн ханнык баҕарар дьыаланы үтүө түмүктэрин билэр, илиилэрин араарбакка ылсар дьоннор биир ортобутугар баар буоланнар, дьэ бу бүгүҥҥү өрөгөйдөөх күн күн кэмигэр биһиги саҥа кинигэни дьэ сүрэхтээри олоробут. Дьэ, күндү доҕоттор, онон дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүҥ саҥа кинигэни кинигэ ааптардарын Ол курдук, педагогическай үлэ ветерана, старшай учуутал Татьяна Николаевна Григорьеваны, Сунтаар улууһун үөрэхтэрин түмэлин тэрийээччи, Российскай Федерация үөрэхтэрин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ Альбина Григорьевна Иванова, Петр Александрович Карабатов аатынан Элгээйи орто оскуолатын директора, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ Софья Васильевна Игнатьеваны. дьоннорбут дьэ бу бочуоттаах миэстэҕэ олоруҥ. Дьэ уонна бүгүн бу аан бастатан туран, долгуйан туран бары дьон аатыттан уонна бэйэм тус бэйэм ааппыттан бу хорсун санаатын ылан бу Элгээбит оскуолата өрөгөйдөөх күнүгэр сүрдээх үйэлээх Үлэни түмүктээн, эһиги оҕолообут оҕоҕут дьэ күн сирин көрөн, бүгүн сүрэхтэнэ олороруттан эһиэхэ үс сүрэхпиттэн эҕэрдэбин тиэрдэбин көҥүлэ. Уонна эһиги бу эппитин курдук хорсун санаабытыгар, үлэҕитигэр дьэ сүгүрүйэбит уонна дьэ бар дьоҥҥо бу саҥа кинигэ Куруутун аанын күлүүһүн арыйан дьэ бар дьоҥҥо кинигэ суруллуутун историятын, ону тэҥэ дьэ эһиги биллэн турар өһүөн бу сүрдээх элбэх отон көлүөнэ ыччаты эмэ иитэн, үөрэтэн опыттаах учуутал быһыытынан дьэ оскуолабыт историятын кинигэтин хайдах суруйуохха диэн былааннаабыккыт барыта олоххо киирдэ дуо? Уонна дьэ саҥа арыйаары олорор ааҕааччыларга бу оскуола араас кэмнэригэр дьэ оскуолаҕа билии-көрүү үтүөтүн иҥэриммит майгы-сигили отон маанытын ылыммыт үөрэнээччилэргэ эһиги дьэ арыйдахтарына тугу алгыы этигитий? Дьэ эһиэхэ тылы биэрэбин. Түгэнинэн күндү доҕоттор, наһаа долгутуулаах, конечно, кинигэбит хайдах үөскээн, төрөөн тахсыбытын туһунан аҕалыырга маннык этиэхпин сөп. Директорынан ананаат Хандария, ананаатым хотортугар Хандария оҕонньор Онно Сотору оскуолабыт 105 сыллаах юбилейа буолуо, онно кинигэ оҥоруохха наада этэ диэн эппитэ. Онон ол ханааны тута сылдьан бу хас эмэ сыллар тухары толкуйдаан баран Альбина Григорьевнаҕа этэн көрбүтүм үс сыллаах да Ону наһаа үгүөтүһүччэ элбэх кинигэни уруйһучча отон бэйэм элбэх үлэлээхпин диэн буолбута. Онтон мин бу үлэлии киирэн баран Татьяна Николаевна наһаа тапсан оскуолабытыгар библиотекарынан үлэлии үлэлии кэмнэригэр ити ханааларын хаста да киирэ сылдьыбыттара. Онтон олох Былырын дии. Былырын чэ, давай ылсыаххайын юбилей чугаһаата историяҕа эбэһээт кинигэбит тахыахтаах диэн. Ону хата мин үөрэммиһин сөбүлэспиттэрэ. Итинник туох миэхэ олохуох бэйэбэр опыт, ол иһин бу элбэх кинигэни оҥорбут опыттаах дьон наада этэ. Ол иһин сөбүлэспиттэригэр олох махтанабын билигин даҕаны. Үлэ, конечно, үлэлээх. Ол баран манна этиэлэтэ бу кинигэ күн сирин көрөрүгэр саамай улахан ны оҥордулар биһиги оскуолабытын бүтэрбит оҕолор үөрэнээччилэрбит кинилэри билээн таһаартардылар. Ол курдук хамыыһыйа мунньаҕар Павел Анатольевич Григорьев хамыыһыйа улуус хамыыһыйатын халайыытыгар давайте оннук хаччы хомуйан аҕалыаххайын диэн буолбута. Уонна түргэн үлүгэрдик хомуллан, билигин точно эппэтим буолар эрээри, мөлүйүөн 300 курдук хуумма хомулунна, күн бүгүн киирэ турар, билигин точно эппэппин. Оннук оҕолор үлэ үөрэммит оскуолалара махталларын биллэрэн көмөлөстүлэр. Маны таһынан үлэлээбит учууталлар, кинилэр оҕолоро, кинилэр хайааннара. Ол гынан бу кинигэбит оттон Смит мастерга Лука Григорьевич уола Григорий Лукич ахсыс марка кэлэһитин диэн ахсыс марка бырааһынньыкка кэлэһитин көрсүһэн дьэ бу манна туларайын бэлэһиэххэйин диэн пальмы диэн алта ый иһигэр 6 ый иһигэр күскүлэлэммит таҕыста. Онон. мин махталбын өссө төгүл эһиэхэ оскуола выпускниктарыгар уонна үлэһиттэригэр тириэрдим көҥүлэ. Татьяна Николаевна. Матырыйаалбытын хаба тумаары гынна диэн дьиҥнин 500 страницалаах буолуохтаах Онтун таас 168 страница буолан тааста. Ото бу кинигэ тахсарга үһүрүн төһүү күүһүнэн архивнай дөкүмүөннэр, алтон тоҕус устуука тааҕын көрбүппүт. Уонна биһиги энтузиаст учууталбыт, Саха Республикатын культуратын туйгунна, норуот үөрэҕириитин туйгунна Еремей Кузьмич Аввакумов тэрийбит Туойдаах алаас түмэлин баай фондатын уонна сөҥөн сыппыт ахтыылар, дөкүмүөннэр олор төһүү күүс буоллулар. 125 ахтыы киирдэ, 196 хаартыска киирдэ онтон. Маны таһынан эрдэ тахсыбыт кинигэлэртэн Галина Николаевна Вакумова суруйбут «Эльгейская школа в лицах» диэн эркээйибит оскуолабыт ити кини иккис кинигэтэ оннуттан Иннокентий Куприянович Попов Элгээйинэ кырдаллар диэн оскуола салайааччыларын дириҥник арыйан суруйбут ыстатыйалара маны таһынан республика оройуон хаһыатын гар уонна журналларга таххыбыт сүүрбэһиттэн ыстатыйа оройуоннааҕы норуот үөрэҕириитин түмэлин дөкүмүөннэрэ уонна хаартыскалар барыта 525 хаартыска киирдэ. Маны таһынан кинигэ тахсар кэмигэр 122 ахтыы киирбитэ выпускниктартан киирбит ахтыылар бириэмэтигэр киирбит ахтыылар бары киирдилэр. Ол иһин кинигэ торгуйума улаатан таҕыста. Маны таһынан биһиги улаханнык махтанабыт бу мин Туойдаах алаас музейыгар олорон эрэн онно үлэлээбитим. Онно Анисия Альбина Дмитриевна Николаеваҕа уонна кини үлэһиттэригэр махталым улахан. Тугу көрдөөтүм даҕаны барытын булан биэрэн, сүбэлээн Евгений Еремеевич олох бэйэтэ энциклопедия эбит, тугу барытын билэр. Биир эмиттиин ыйыттахха, онтон халлаан барытын кэпсээн киирэн барар эбит. Онон кини коллективы кытта наһаа үчүгэйдик үлэлээт, таарылаахтык үлэлээтибит диэн Онон кинилэргэ махталым улахан. Маны таһынан биһиги бу хайын куоракка бара сылдьан архивка үлэлиирбэр Альбина Григорьевна Федор Федорович Митрофанов свидетельствота баар эбит, ону туох да ссылката суох, ону хаартыска тиийэн кэлбит, архивка бар диэн, то есть 915 сыллаахха Элгээйи оскуолатын бүтэрбитин туһунан свидетельство. Манна ссылкатын булуохха наада диэн мин онно архивка сылдьаммын көрдөөн көрдүбүт ону булбатыбыт. Ол гынан баран народный училищелар диэн фондаттан 1900 сыллааҕы Дмитрий Дмитриевич Сивцев бэйэтэ илиитинэн суруйбут бу отчуотун ыламмын ол кинигэҕэ киирдэ. Наһаа үчүгэй буочарынан бардым. Грамотно баайы туох баар дааннайын, бу атын народный училищелар бар республика кини барыта биир тыллааллар биир папкаҕа сылдьаллар. Онно тэҥнээн көрдөххө биһиги Элгээйибит народный училищетын отчуота олох таһыччы атын эбит. Ол аата биһиги Элгээйибит оскуола толу бастакыттан туохтаах нуучалыы таха уровеннах диэххэ дуу, оннук туохтаах учууталлар үлэлээбиттэр эбит диэн этэбит. Ону таһынан биһиги ахтыылары ити холобур ылан көрдөххө бары билэр прокурорбут Борис Ильич Андреев ахтыыта кэлбитэ. Ону Иванов Николай Трофимович диэн бу Элгээйи выпускнига секретнай атомнай ледоходка түөрт сыл сулууспалаабыт. Онтон биэһэн сыл буолан баран кинилии баттаабыт биэһэн сыл бу мин секретку тутуохтаахпын, бу манна үлэлээбиппин диэн илии баттаан баран биэһэн сыл буолан баран сахалаакка таһаарбыт материалын Дина Григорьевна булбут этэ. Ол гынан баран бу киһи Элгээйи оскуолатыгар хаһан да бүтэрбитэ бу куһа биллибэт. Онтуоппулаана Борис Ильичтыын бииргэ ыччат киэһээҥҥи оскуолатыгар бүтэрбит эбит. Оннук бииртэн биир киһи түҥнэһэн, итинник тахсан бу кинигэ элбэх үлэннэн, элбэх сыранынан оннук бэчээттэнэн таҕыста диэн холобур быһыытынан этэбин. Оттон бу кинигэбит биһиги кэнчээри ыччаттарбытыгар настольнай кинигэ буолуо дии саныыбыт тоҕо диэтэххэ ыарахан даҕаны остуолларын аарабын буолуо ханна даҕаны ороҥҥо олорон диваҥҥа олорон киһи аахпат кинигэ ыйааһынына онон кэнчээри ыччаттарбытыгар кэлин даҕаны билигин ити конференцияларга кытталларыгар кинилэргэ туһалаах материаллаах кинигэ буолуо диэн этэбит уонна кинигэбитин дьон-сэргэ сэҥээрдэҕинэ олус үчүгэй буолуо этэ диэн баҕанаалаахпыт. Оттон ити улахан кинигэҕэ туох итэҕэс, ким эрэ киирбэтэх эҥин диэн буолуон сөп. Онон баран туох баар түспүтүн, кырабытын, баҕабытын бу 22 сыл үлэлээбит оскуолам оскуолабар махтанан, ис сүрэхпиттэн, ис дууһабыттан үлэлээтим дии саныыбын. Оттон барыбытыгар бу кэлэн олорор ыалдьыттарга, выпускниктарга, учууталларга, педагогическай ветераннарга доруобуйаны, кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну уонна бу биһиги оскуолабыт 105 сыллаах юбилейа үрдүк таһымнаахтык бары үөрэ-көтө үчүгэй баайга тарихайын диэн баҕа этэбин. Өссө төгүл үтүө күнүнэн төрөөбүт төрүт дойдум Элгээйи дьоно эргэтэ. Оттон иһин маны аҥарда хааска тиийэн кэлэн баран өйдүүгүн. Орто дойдуга киһи күөлэһийэ түһээт даҕаны иэстээх курдук буолар. Оҕо сылдьан туох эрэ тугу эрэ гыныахтааххын, улахан киһи буолан баран тугу эрэ гыныахтааххын, итэн-хотон баран урут эдэр сылдьан толорботох иэстэргин туолуохтаах курдук сананаҕын. Мин билэҕим мэлдьитэр этэ эн төрүт Элгээйигин диэн. Иннинэн бу төрүт дойдум Элгээйибэр иэһим хайдах эрэ хитэ туолбакка хаалбыт диэн биир кэтэххана кырдьыбыта эбитэ буолуо. Уонна бу үөрэх музейыгар үлэлээн үөрэх историятын, Сунтаар үөрэҕин историятын үөрэтэн бараммын эмиэ итинник каналлар киирэннэр бу Сунтаар улууһун оскуолалара үрдээх үчүгэйдик куруллубут, историялара куруллубут кинигэлэрдээхтэр. Бу Элгээйи курдук үөрэҕи улууска почти хаҕалаабыт нэһилиэк оскуола историята, хитимнээх историята уруллубакка сылдьара итэҕэс диэн санааттан Софья Васильевна ити этиитигэр сөбүлэһэн ол били ыараабыт аккаастаабыт причинам диэн биллэр ол кэмҥэ атын кинигэ бэлэмнэнэ сылдьыбыта. Иннигинэн дьэ бу өнөһүрдээх үчүгэй команда буоламмыт бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн, чиэһинэ диэн эттэххэ, кинигэ матырыйаалын хомуйуута тотуойдаах алаастан барытын ылан кинигэҕэ киирэр гына оҥорон таһаарааһына Татьяна Николаевна өҥөтө буолар. Отуонна урут били үөрэх историятын кинигэтин таһаарбыт буоламмын маннык буолан тахсыахтаах диэн кинигэ тутула өйбөр баар этэ. Уонна оттон оскуола историята эмиэ биллэр буолан Илгэйин нэһилиэгин үөрэҕириитин историята эмиэ бэйэтэ үрдээх уратылардаах. Биир нэһилиэк диэтэххэ манна хас даҕаны араас оскуолалар баар буола сылдьыбыттара. Ол оскуолалары барыларын тэҥҥэ тутан, кинилэр учууталларын, кинилэр үөрэнээччилэрин барытын бу биир Элгээйи оскуолата диэн өйдөбүлгэ киллэрэн. тахсыахтаах диэн кинигэ концепциятын үрүн идеята буолбута. Иннинэн кинигэбит аата эмиэ Элгээйи оскуолата диэн көтөхөһүрдээх боростой баҕайы ааттаах курдук, ол гынан баран ити почти үс дьаһаллааҕыта улуу өйдөөх Парфений Никитич Самсонов эппитин курдук, бу икки тылга үрдээх элбэх өйдөбүл угуллар. Отон кинигэ ыйааһынын төһө Түөрт киилэ. Түөрт киилэ ыйааһыннаах кинигэни киһи кытан эрэ эбэтэр диваҥҥа иттэннэри түһэн олорон эрэ кыайан көрбөт, аахпат. Бу маннык улахан дириҥ историяны киһи күөх дуу, кыһыл дуу букуна абыылаах остуолга тэниччи ууран олорон ааҕарга эрэ күһэллэрэ буолуо. Оччотооҕу Элгээйи народнай училищета Сунтаар уонна Хочо улуустарыгар оҕотох оскуола буолан, улуус туох баар үөрэхтээх дьоно, эрдэтээҥи үөрэхтээх дьоно барыта бу оскуолаҕа үөрэнэн тахсыбыттар. Ол иһин буоллаҕына, кинигэ бастакы түһүмэхтэригэр улууска биллибит-көстүбүт, оннооҕор өрөспүүбүлүкэҕэ биллэн-көстөн тахсыбыт дьоннор бука бары биһиги оскуолабыт үөрэнээччилэрэ буолан кинигэҕэ киирдилэр. Онтон атын оскуолалар кинигэлэригэр тэҥнээн көрдөхпүнэ, мин ол кинигэлэри итэҕэстэр иҥин диэбэппин. Просто бу туойдаах алаас курдук музейдаах буоламмыт. Уонна атын даҕаны кыраайы үөрэтээччилэр хоруйулара мунньуммут буоланнар, бу 1178 сыллааҕы оскуоланы бүтэрбит киһиттэн, үөрэнээччиттэн кинигэ бу үөрэнээччи ахтыытын быһыытынан хааланар. Ити үрдээх 1178 сыллаахха оскуоланы бүтэрбит үөрэнээччи туһунан суруйааһын бу мин санаабар олус сэдэх көстүү буолуо. Итинник сэдэх көстүүлэр бу кинигэҕэ элбэхтэр. Ити кинигэ объема аһара улааппытын иһин хара күүспүнэн куйаар код киһиниэххэ диэри манна кыргыттары анньыалыыбын үгэстэр диэн ити үрдээх үчүгэй хаамыы туһунан, түмэллэр туһунан түһүмэҕи кыайан баппата, куйаар кодунан киллэриэххэ диэн этэ сатаабыппын суох дьолох киириэхтээх диэннэр киллэрбиттэрэ кинигэни олус киэргэттэ. Ити түһүмэх эмиэ олус интэриэһинэй. Ити баарын манна били хаамыы туһунан көрөн ааспыппыт буолбат да. Итинник хаамыы диэн көстүү Һэдэх көстүү быһыылаах уонна ол олох биэһэн сыллартан хаҕалаан угуллубут хаҕаламмыт үгэһи оскуола билиҥҥэ дылы бүгүҥҥү күҥҥэ дылы тута сылдьара эмиэ һэдэх көстүү. Ото куйаар кодунан үрдээх элбэх информация киирдэ, онуттан аҕа саастаах дьоннорго үөрэтэн биэрэн көрдөрдөххүтүнэ аһара үчүгэйдик көрүөхтэрэ. Бу уруллубатах, ити уруллубатах диэбэттэр дэммэтин курдук уонна эмиэ бу үөрэнээччи үөрэммит үөрэнээччи аата барыта оскуола историятын кинигэтигэр киирэрэ эмиэ эдэр көстүү бу эргэ оскуолатын курдук улахан оскуола үөрэнээччилэрэ үөрэппит үлэлээбит учууталлар ааттара барыта киирэрэ эмиэ эдэр көстүү ити курдук эдэр көстүүлэр бу тахсыбыт кинигэҕэ элбэхтэр. Отуон эппиттэрин курдук улахан кинигэ баҕар алҕастардаах буолуо, ону алыгынар кыттуу диэн уонна үчүгэйдик сыныйан, интэриэһиргээн ааҕыҥ, аймахтаргытын, төрүттэргитин, өбүгэлэргитин булуоххут. Онуттан кинигэ иннигэр Еремей Кузьмич Аввакумов нэһилиэк туһунан ити бэйэтин кинигэтигэр киллэрбит ыстатыйата мээнэҕэ киирбэтэ. Элгээйи нэһилиэгэ өр кэмнэр усталарыгар улуус киинэ буолан турбута бу нэһилиэк сайдыытыгар олус элбэҕи этэр. Онон биһиги Элгээйилэр диэн хайдах эрэ кинигэни бастакы кириэттэн арыйаат киэн туттуу ханнык баҕарар киһиэхэ үөскээтин диэн баҕа санаабын этэбин. Махтал буоллун! Дохсун ытыска өссө төгүл бүгүҥҥү саҥа кинигэбит автордара. Чэй эрэ доҕоттор! Билигин бу оскуолабыт баай историятын кэрэһэлиир саҥа кинигэни эдэр көлүөнэҕэ туттарар долгутуулаах чааспыт саҕаланар. Бүгүҥҥү үөнэр сүһүөх оҕолоругар Эргээбит оскуолатын историятын кэпсиир саҥа кинигэни туттарарга тыл бэриллэр Петр Александрович Староватов аатынан Эргээйи орто оскуолатын директорыгар Софья Васильевна Игнатьеваҕа. Үөрэнэр, тапталлаах оскуолабыт баай историятын кэрэһилиир саҥа кинигэни бастакыннан тутар чиэскэ тиксиибитинэн биһиги, билиҥҥи үөрэнээччилэр, олус үөрэн, долгуйан турабыт. Бу түгэн биһиги өйбүтүттэн сатаабытыттан хаһан умнуллуо суоҕа. Киһи олорорун тухары куруук саҥаны билэргэ, көрөргө, куруук тохтообот өй-санаа үлэтигэр тардыһар. Оскуолабыт устуоруйатын кинигэтин ааҕыахпыт, билиэхпит, бэйэбит салгыахпыт. Саҥа кинигэни бэлэхтээбит боччуммутугар Учууталларга үөрэнээччилэр ааттарыттан улахан махтал! Туйдах алаас дойдулар, туйарыллыр дьоннор Ылаабыт оҕолоргуттар Көлүөнэ көлүөнэни солбуйар. Бүгүҥҥү өрөгөйдөөх күнүнэн бэйэтин үөрүүтүн ыраах Подмосковьеттан ыытта Петр Александрович Староватов хос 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 сиэнэ Любовь Владимировна. Болҕомтону экран Дорогие участники школьного сообщества Ильгайской школы, уважаемые учителя, преподаватели, дорогие ученики, уважаемый персонал, меня зовут Любовь Владимировна, я праправнучка Петра Хрисанфовича Староватова, именем которого была названа ваша уважаемая школа. Чем я очень горжусь и благодарю вас искренне за оказанную честь. Искренне благодарю вас за то, что вы в течение стольких многих лет до сих пор почитаете, уважаете моего прадеда и несете те истины, которые он преподавал, в которые он верил. Любить природу, любить животных, быть сильными, спокойными в самых сложных жизненных ситуациях, учиться и быть свободными, и почитать и уважать труд других людей. Благодарю вас и хочу пожелать процветания, удачи, успехов в учебе и в развитии вашей замечательной школы. Искренне от всей души желаю здоровья и замечательных, прекрасных результатов. А вам, дорогие ученики, прекрасных удачи и прекрасных результатов на экзаменах. Мира, благополучия, любви, смелости и вдохновения на вашем пути. Еще раз поздравляю вас с днем рождения, с юбилеем. суон сураҕа, албан аата кини үөрэнээччилэринэн. Ханнык баҕарар оскуола үөрэппит, ииппит оҕолорун ситиһиитинэн күүстээх, аатырар киэн туттар. Маннык оҕолору ииппит, үөрэппит учууталлар үтүөлэрэ улахан. Элгээйи оскуолата диэн ааттаах кинигэ үс үйэ устата үөрэҕи, билиини тарҕатар 367 учууталга үтүөҕэ, кэрэҕэ тардыһан, үөрэнэн бүтэрбит махталлаах 4230 үөрэнээччигэ үйэлээх өйдөбүнньүк буолара саарбаҕа суох. Элбэх сыллар туманнарыгар сүгэнэрэ, сэмин мөссүөннэри көрөн, илэ-баччы сэһэргэспит тэҥэ сананан, куппут, сүрбүт үөҕэрбэтэ. Кинигэ күрүн тыалын, торугун, ис хоһоонун таба өйдөөтөххүтүнэ, ол буолуо туохтааҕар да күндү бэлэх. Кинигэ тахсыытын уустуктарын уонна суолтатын өйдөөн, дойду үрдүнэн тарҕанан олорор оскуолабыт урукку үөрэнээччилэрэ, билигин үлэлии сылдьар коллектив, улуус, нэһилиэк салалтата оскуола харчынан көмө оҥорбуттарыгар оскуола коллективын аатыттан улахан махталбытын этэбит. Күн-дьыл астаһын аайы олус кэрэ учууталлар, дьон киэнэ кэрэмэстэрэ, бары сыраларын, билиилэрин биһиги көлүөнэ үөрэнээччилэргэ биэрбиттэрэ, тиэрдибиттэрэ диэн сыаналыыбыт. Ол биһиги дьолбут, инникигэ ситиһиибит, сайдыыбыт оҥкула буолбута. Кэмсиммэппин, эгэлгэлбэхтэн, учуутал идэтин талбыппыттан. Киэн туттабын, үлэм түмүгүнэн оҕоҕо билиим биэрэбинэн. Итэҕэйдим, хайа да үлэттэн, кэскиллээҕи тарҕатар аналынан, ойуччу туруоран ордугунан, учуутал уонна уһуйааччы буоларбынан. Олох Олох уустук сүүрүгэр үлэ үөскүүр, симэлийэр. Оттон мин үлэм, мин идэм хаһан да бочуоттааҕын билэбин. Билигин мин үөрэппит оҕолорум аан дойду дьоллоох дьонноро кэлэр кэм кэскилин түстээри үөрэнэр дьиэҕэ түмсэллэр. Билигин мин үөрэппит уолум хойут инженер буолуоҕа, ким да кыайан оҥоруо суоҕун кини бастаан оҥоруоҕа. Мин үөрэтэр уолум үүнэн, сайдан, кэлин халлаан далайын дабайыаҕа, Эльбрус, Этна, Гималай үрдүнэн Тимир, тимир мохсоҕолу көтүтүөҕэ! Кырдьык, буола сахалартан бастакыннан тимир мохсоҕолу көтүппүтэ, дойду тэбэр сүрэҕэр Москваҕа үөрэммитэ. Оттон кыргыттар, мин үөрэммит оҕом, сотору врач буолуо. Ыарыы хара дьайын кини биһигиттэн араарын, биһиги чэлгийэр чэбдикпитин, биһиги мичээрдиир эдэрбитин, Дьулуурдаах үлүбүтэ кэлэр күннэргэ сэргэхситиэ. Кэлэр күннэргэ сэргэхситиэ. Мария Юрьевна, эйиэхэ сурук кэлбит. Сурук? Коля Ивановтан. Иркутскай куораттан. Сурук кэлбит. Мин үөрэппит уолбуттан Иркутскай куораттан. Олох устар. Оттон оскуола Учуутал диэн өйдөбүл сүттэ. Бириэмэ аастаҕын аайы эн хайдах учууталга түбэһэн үөрэммитин дьолу. Махтал эйиэхэ, ийэм тэҥэ күндү киһи, учууталым барахсан. Үөрэппит оҕо махтала учууталга үрдүк дьол буоллаҕа. Мин үөрэппит уолум бу сайын Иркутскай куораттан Өрөбүл күн мин дьиэбэр дьаарбайа кэлиэҕэ, киэҥ сиргэ кэрэни көрбүтүн миэхэ кэрэхсэтэ кэпсиэҕэ. Сир каартатын остуолга тэнитэн саҥа куораттары көрдөрүө. Оччоҕо мин ситэ билбэтэхпин киниттэн көрөн үөрэниэм. Киниттэн көрөн үөрэниэхпит. Кэскиллээх үүнэр күннэргэ Советскай хонуулар аайы Мичурин саадын көҕөрдүө. Мичурин саадын көҕөрдүө. Оттон мин үөрэппит кыыһым Москваҕа баран ыллаабытын сынньалаҥын быыһыгар радионан истэн үөрүө. Истиҥ эрэ, истиҥ, ити ыллыыр биир үөрэнээччи. Онон биһиги үөрэппит оҕолорбут улахан суолунан барыахтара, киэҥ сир киэлитинэн норуот олоҕун кинилэр айыахтара. Дьон бары истиҥ сыһыанын, үөрүү үрдүк чаалын, сүрэх кэрэҕэ дьулуурун, үөрүүттэн дуоһуйуу истиҥ таалытын барытын, барытын түмэммин биир дьөргө сибэкки оҥоруом. Кинини, кинини уунуом күн киһиэхэ күндү учуутал барахсаҥҥа. Күндү учуутал барахсаҥҥа. Бу курдук Бу курдук фундаментальнай, педагогическай, энциклопедическай хабааннаах саҥа кинигэ Эркээйи оскуолатын кытта сибээстээх бары үөрэнээччилэр, учууталлар алаһа дьиэлэрин остуолун бастыҥ кинигэтэ буоллун диэн биһиги алгыс тылбытын аныыбыт. Үтүө үгэстэрдээх, суон сурахтаах Эркээйи оскуолатын баай историятын кэрэһэлиир саҥа кинигэ сүрэхтэммитинэн бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдэр Эркээйи нэһилиэгин баһылыга Аркадий Самойлов. Үтүө күнүнэн буоллун! Күндү убаастабыллаах учууталлар, ыраахтан чугастан кэлбит выпускниктар, ыалдьыттар уонна бар дьоммут. Чахчы даҕаны бүгүн улуус, нэһилиэк историятыгар киирэр биир үтүө бэлиэ күн буолар. Ол курдук, ол курдук бу оскуолабыт кинигэтэ сүрэхтэммитэ, сүрэхтэммитинэн эһигини барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бастакынан туран махтаныахпыт этэ Софья Васильевнаҕа, Татьяна Николаевнаҕа, Альбина Григорьевнаҕа бу кинилэр сүүрэн-көтөн кинигэни сүрэхтээбиттэригэр уонна бу ыраахтан-чугастан матырыйаал хомуйсан ахтыы суруйар ыыппыт выпускниктарга ис сүрэхтэриттэн көмөлөспүт, үбүнэн көмөлөспүт выпускниктарга барыгытыгар махталбыт муҥура суох. Иннитин туран бу кинигэ үбүлүөйдээх оскуолабытыгар улахан үйэлээх бэлэх буолар диэн. Бу ыччаттар хайдахтаах баай историялаах оскуолаҕа үөрэммиппитий диэн нэһилиэктэринэн, оскуолаларынан киэн туттуохтара, историяны алгыахтара уонна үлэһит үтүө дьонноро буолуохтара диэн эрэнэбит. Инньэ диэн туран, Бу Татьяна Николаевнаҕа уонна Альбина Григорьевнаҕа олохтоох дьаһалта аатыттан сэмэй бэлэхпитин туттарабытын көҥүллэр. Республика биир кырдьаҕас оскуолата Эргээйи оскуолата 150 сыллаах өрөгөйдөөх күнүнэн уонна оскуола историятын кэпсиир саҥа кинигэ сүрэхтэммитинэн эҕэрдэлиир Сунтаар улууһун үөрэҕирии саламтатын салайааччытын солбуйааччыта Уаров Владимир Владимирович. Үтүө киэһэннэн Уостаулаах Элгээбит оскуолатын коллектива, Уостаулаах Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо, бэтэрээннэр, выпускниктар бука барыгытын Элгээйи орто оскуолата 150 сыллаах Үбүлүөйүгэр аналлаах тэрээһиннэр саҕаламмыттарынан барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Уонна үрдээх үчүгэй кинигэ автордарыгар Альбина Григорьевнаҕа, Софья Васильевнаҕа, Татьяна Николаевнаҕа Мунтаар улууһун үөрэҕириитин алтатын аатыттан барҕа махталбытын тириэрдэбит. Уонна атын бары билэрбит курдук Кинигэни суруйар диэн боруста дьыала буолбатах, үрдээх уустук. Хас биирдии киһи ахтыытын сөпкө уруйан, хаастаах дьоннорбут илиилэринэн суруйалларын сөпкө уруйан, ааҕааччыга сөпкө тириэрдэр курдук оҥорорго уустук дьыала буолар. Инньэ диэн туран мин махтанабын автордарга, үбүлэспит тэрилтэлэргэ, выпускниктарга, Инньэ диэн туран, бу 110 сыл устата Эргээйи оскуолатын үрдээх элбэх махталлаах выпускниктар бүтэрбиттэрэ. Уонна бу тэрээһиҥҥэ көрдүбүт, балтараа чаас устата Эргээйи оскуолатын историятыгар бука бары киирэммит, элбэҕи биллибит, көрдүбүт диэн. Бу кинигэ кэнэҕэски кэскил ыччаттарбытыгар үрдээх үчүгэй үйэлээх бэлэх буолар. Инньэ диэн туран, махтал сурукпутун туттарыппытын баҕарабыт оскуола директорыгар Софья Васильевнаҕа. А уонна хасын оскуолабыт торжественнай күнүгэр биһиги үөрэҕирии халта буолан кэлэн эҕэрдэлиэхпит, бэйэбит оскуолабыт материально-техническэй базатын кэҥэтэргэ бэлэхпитин туттарыахпыт. Оннутун тус бэйэбэр Эргээйи орто оскуолата Эмиэ мин, мин Элгээйи орто оскуолатыгар олус туора киһи буолбатахпын, тоҕо диэтэр мин ийэм Светлана Гаврильевна выпускница, Элгээйи орто оскуолатыгар үлэлии сылдьыбыта, мин бииргэ төрөөбүт убайдарым, эдьиийдэрим эмиэ Элгээйи орто оскуолатыгар үөрэнэ сылдьыбыттара, мин бэйэм Елочка оҕо уһуйааныгар эмиэ манна сылдьыбытым. Инньэ диэн туран, миэхэ эмиэ олус үөрүүлээх күннэр үүнэн тураллар. Махтал. Владимир Владимировичка махтанабыт. Бүгүн биһиэхэ бу оскуолабыт өрөгөйдөөх күнүгэр саҥа кинигэ сүрэхтэниитигэр ытык ыалдьыт буола ыраах сиртэн айаннаан бүгүҥҥү өрөгөйдөөх күҥҥэ Нам улууһун бастакы Хомустаах нэһилиэгиттэн ыалдьыттыы кэллэ. Биһиги оскуолабытыгар 1997 9 үөрэх тылыгар директорынан үлэлээбит учуонай ветеринария СССР суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, литературнай критик, методист учуутал Георгий Романович Кардашевскай төрөппүт кыыһа. Бастакы хомустаах Нам улууһун ытык киһитэ, учууталлар учууталлара Российскай Федерация үөрэхтээһинин туйгуна Галина Георгиевна Алексеева Карташевская киниэхэ тылын биэрэр. Долгуйан ахан Элгээйигибэр бэһэ тиийэн кэллим. Мин Элгээйини ханыыбын, мин Элгээйини ахтабын, мин Элгээйибин таптыыбын. Тоҕо таптыырым буолуой? Бу оскуолаҕа 1957 тэн 59 сылга дылы аҕабыт барахсаны манна дириэктэринэн үлэлэтэ ыыппыттара. Биһиги ити өрүс үрдүгэр турар церковно-приходской школаҕа бүгүн историяҕа барыта көһүннэ Петр Хрисанфович туттарбыт оскуолатыгар 13 түннүктээх дьиэҕэ биһиги олорбуппут. Дьиэбит таһыгар оччото суох хартыына, таҥара дьиэтэ умайбыта, барыта ытар, усталанан баран. Оскуолаҕа баран истэхпитинэ оҕолор, оҕолор Киһи өлүгэ бөҕөтө уҥуохтара охтон баран ыталлар, ким да оннук ыталлар да ыталлар ыталлар. Биһи буолан буолуохтаах курдук аас-таас аас-таас. Аҕам барахсан мындыр киһи буолан өҥөйөн көрөр, мин көрөбүн, а паапкатын тута сылдьар, папа уонна буоллаҕына баран өҥөйөн көрөр, онто кэлэн иһэн көрөр, баран иһэн көрөр, онтон дьэ оскуолаҕа литературнай музей тэрийэн баран оҕолорун мунньан баран Туох диэбитий? Оҕолоор, бу түгүннүүрэ Андрей Николай Михайлович кытар эбит. Маны иһин билэҕит дуо диэбит. Ону оҕолор сорохтор билбэппит, сорохтор билэбит диэбиттэр быылаах. Онон маны билбэт буолаххына үөрэтиэҕиҥ диэбиттэр уонна үөрэтэн киирэн барбыттар. Аан маҥнай маны тустаах төрөппүтэ мин Светлана Семеновна бу кэлэн олорор Гурьева. Биһи школаҕа бииргэ үөһэ аллара үөрэммиппит Светланалыын. Ол Семен, Семен Никифоровичтааҕы булан ылан, аҕам эмиэ оҕолору ыытан, бэйэтэ баран кэпсэтэн, чуолсан история аҕаламмыт, чинчийии аҕаламмыт. Онтон ыла бу биһи аҕабыт Николай Михайлович Түгүннүүрэби үөрэттэн, чинчийэн, оҕолорун сыһыаран, нэһилиэнньэни сыһыаран, кинигэни таһааран, икки кинигэни таһаарбыта Түгүннүүрэпкэ. Уоннааҕы матырыйааллар барыта биһи дьиэбитигэр архыып буоланнар 30 сылгыттан Нина Григорьевна 30 сылгыттан. Дьэ бу 30 сылгыппытын мин бүгүн киничи бардым көрөмүн тылларынан манна наһаа үчүгэй кинигэни оҥорбуттар барыта урулла сылдьар. Куһаҕан да үөрэнээччи үчүгэйдик үөрэниэн сөп курдук. Биһиги мин дьолбор, биһиги дьолбутугар Биһиги туох диэххэ ыйаахпытыгар дуу, биһиги дьолбутугар биир үтүө күн Кардашевскай төрдүс сыыһыгар Ефросинья Григорьевнаҕа Ефросинья Альбина Григорьевна баҕарса манна кэлэр Ефросинья Григорьевнаҕа ааны тоҥсуйан ким кэлбитэ буолуой? Мин тиийэн кэллим. Дьэ, бу спектакль буолур. Мин балтым буолан ыалдьытымса диир. Чай бөҕөнү коппут, барыанньа бөҕөтүн сиэппит. Альбина Григорьевна киниттэн баара уола хаартыска көрдүү кэлбит. Бу барсан. Көрбүттэр да көрбүттэр, кэпсэппиттэр да кэпсэппиттэр, чай испиттэр да испиттэр уонна кинини кытары ситим үөскээбит. Онон аан маҥнай төгүннүүрэр матырыйаалларын Альбина Григорьева, Ефросинья Георгиевналыын өлбүтэ олбалтым. Биһиги сүбэлэһэн бараммыт кинини аныгыскы кэлиитигэр Пушкинка библиотеката холга көссүү буолла. Онон мин барыстым эдьиийдэрэ буоламмын. Тиийдим уонна дьүчүгүй бааты кэпсэ деловая деловая. Оны эттэ Галина Георгиевна, маны мээнэ мин ылбаппын ээ дии. Ээ тугу мэ диэн бараммын маны биэрээри гынам. Ээ итинник бэриллибэт. Аат диэн бар буолуохтар. Дьоҕу кытаанах. Били кумааҕын диэн бартын билэрим дьылбой кумааҕылар. Ону дьэ иккиэн буруйдубут. Мин при Кини тугу эрэ хоруйда мин приняла диэн илии баттаатым. Ол кумаҕын билин дьиэбэр ыытар ону сотору-сотору өҥөйөн көрөбүн. Альбина Григорьевна барытын түгүннүүрөппө туох бар материалы барытын онно бастакытынан иккиһинин диини тохтоон. Онон бүгүн Альбина Григорьевнаны бу оскуола кинигэтигэр наһаа үчүгэйдик киирэн бэриниилээхтик чинчийэр быһыытынан, аны кинигэни суруйар киһи быһыытынан, кинигэни суруйар үөрүйэҕэ сыраас билэр. Миэхэ бүгүн хас түөрт киилэлээх дииллэр да, түөрт киилэлээх кинигэтин эмиэ ыыппыта Альбина Григорьевна. Онто да буола туох диэн. Үөрэҕирии эйгэтин туһунан кинигэ. Учууталлар тустарынан кинигэ. Кыһылы. Аха. Ону дьэ мин эмиэ илиим наһаа ыалдьар оҕолор. Ол кинигин туттан атын ааҕарбар. Ну, үчүгэй баатык олорорун, сытааран, ааҕа сылдьабын да ааҕа, онно аҕам эмиэ баар. Онон бүгүн Альбина Григорьевна бу наһаа үчүгэй командаҕа киирэн, директор Софья Васильевна, мин хассын Софья Васильевна хассын эҕэрдэлиэҕим. Бүгүн бу буруйдаах киһини Альбина Григорьевна оскуола выпускницата патриоттуу турар бүгүн доҕор дойдутугар ол түөһүн маннык бүтүтэн барар мин оҥоробун онон бүтэр дии турар ону мин эйээ бүгүн махтанабын сүгүрүйэбин эн кыргыттары кытары манна кыргыттарым элбэхтэр дии Татьяна Эльвира кыргыттарым ол тураллар хассын баҕарыаҕым мин кыргыттар бүгүн буолбата бириэмэ тиийбэт бүгүн биирдэ эрэ таххабын хассын бар таһырдыттар уонна оройуоҥҥа Самойлова Галина Афанасьевна Манна библиотека кыргыттара Семенов Владимир Николаевичта ең бары бииргэ үлэлээннэр биир команда буоланнар оскуола, библиотека, народный театр, режиссер ол Эльмира Лара Самуиловна. Аны Самуиловна маамата буоллаҕына миигин кытары Давыдова Майя бииргэ үөрэммитэ. Төһө үчүгэй? Аны Кыыманньа киин миигин кытары балтыбын кытары үөрэммиттэрэ. Кэтэһэн олорор миигин кини алта чыжылаах кинигэ күлэдии барыахтаахпын. Аны таһынан бүгүн бүгүн асын дьоннору көрсөбүн буолла диэханнарын, ону мин бүгүн бу махтаны уонна бүгүрүө кэлим аҕам алгыһынан. Аҕам уонна хассын мен көрүөхтээхпин уонна хонор сирим бэйэм паапам, аҕам. Кими паапа турар Барыта дьиэҕэ хообут. Бу кини паапам оруолун хасын толорор. Ону бу ону көрөөрү киниэхэ хоно сытабын. Маамабын бүгүн булбатым. Онон хассын маамабын, паапабын Софья Васильевна Эльвиралаах булгуччу кыргыттар иҥин булан биһи хаартыскаҕа түһүөхтээхпит хассын. Онон дьээбэ хообо элбэх. Дьэ, пожалуйста, экраҥҥа Эһиги дьиэ кэргэн хас хаат көстөн турар, дьэ быһааран биэртэлээр. Микрофону биэриҥ эрэ радионы. Биһи биэс кыз bunun биэс куукалта диэн буруйбуттар. Аны Кардашевка диэн кинигэлээхпит. Кыргытар билиги көрүмэ. Бу кинигэни буолар Софья Васильевналаах суруйдулар. Бу. Ону ол биһи Кардашевка диэбиттэр. Ону үөһээ бүлүүлэр буоллары кыыһыраллар. Дойдута, "Ото иһин тоҕо буруйбаккытый?" Элгээйи буруйбуттар диэтэхпинэ дор, атын бири кулук-малык буола сылдьаллар билигин өртө. Онон быйылгы Күрбалтаһылга аҕам 110 сааһыгар дьэ кинигэни таһараары кыратык муннуктара хахсыһаллар мен кэтэһэр дьэ онно. Онон маннык кинигэ буолбата ото атын туһунан форматынан син биир тахсыаҕа библиографическай указатель таххаары турар Поэзия тахсаары турар, ол поэзияны Самойлова Галялаах оҥоро сылдьаллар. Оттон аҥаарын буола үөһээ бүлүүлэр оҥоруохтаахтар. Онон үлэ-хамнас көрдөөх элбэх киһитэ буолан турабын бу. Онон мин бүгүн Альбина Григорьевна аты биэрдим. Командалар наһаа үчүгэйдик үлэлээбиккит. Наһаа үчүгэйдик сэлиэнньэ, Элгээйи сэлиэнньэтэ биһигини таптыырын, биһигини ахтарын хаһан да умнубаттык. Ийэм онно Фельдшер буолан фельдшеринэн үлэлээбитэ биһигини барытын саныыллар. Бу кыргыттар бары-бары бу мин турабын боростуой иһирэйдээх. Бу буолаҕын Валентина Георгиевна Кардашевская диэнини өлөн хаалбыта. Бу кыыс уола икки үөрэхтээх. Саха тылын бүтэрбитэ, онтон Московскай государственный университет Михаил Васильевич Ломоносов аатынан журналистиканы бүтэрбитэ. Үһүс Альбина Григорьевна Үһүс Альбина Григорьевна была технарь, техфагы бүтэрбитэ уонна билигин баар Дьокуускай куоракка олорор. Төрдүс кыһым саамай Альбина Григорьевна дьүөгэтэ уонна подругата кинини чаайдаахпын барыанньатын сиэп сиэп сиэбит, сиэтэптиэппит кыыс бу турар. Эмиэ өлөн хаалбыта. Бу кыыс буоллаҕына историялаах манна детсад турбут эбит. Кырдьаҕас детсад. Онно Яков Иванович билэҕит дуу? Алексей. Ол кэлиитэ буолбута. Буолбаппын. Артур Яков Иванович Артур диэн уолу кэргэн таххан, урут бэйэтин детсадка Алексеевка детсадка сылдьар баран, ол Яков Иванович уолугар кэлиги кэргэн тахсан история бөҕөтүн арыйбыппыт. Хаамай кыра кыыспыт. Ханна бар? Герцен аатынан Ленинградтааҕы университеттин институтун кэлбитэ, онно олар оттуур. Оскуолаҕа үлэлиир. университетка преподаватель. Онтон маамам барахсан биһи аҕабытын билэҕит эһиги баттаммыты, атаҕастаммыты, кинилэри эмһэҕэ тэппит дьоннору барыларын ылан бу туох оттоон үөрэ табаарыстар тоҕо манныкын аҕатый сыыһа буоллаҕа дии диэн. Онон бу Кардашевскай диэн историяҕа Арыйаан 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 уруйбута Үөрэхтэриттэн уһуллубуттар үс уолаттар. Ким? Кими? Арыйаан. Онно биир күндү. Ата. Бу ким этэй уола? Байбал, байбал. А? Оҕо байбал. Ону барахсандар оскуолаттан уһуллубуттар, ону трактористар курстарыгар аппаны туорааннар ол диэки баран истэхтэринэ биир эмээхсин көрсөн да хайаан. Онно биир директор кэлбитэ. Аатын билбэппин гына Досыбыскай диэбит, хорош, кэннин, кэннин Оны кэлэннэр кэлбит, оҕолор ханна баран иһэхтэр бүмүйээн илиит туо диэбит, ону биһиги бурулар дьэ. Ай, этэ биһиги үөрэниэхпитин баҕарар. Яха үөрэммэт дьэ баччаһаппыт. Тоҕо үөрэммэтин? Ото биһиги оскуолаттан уһулбуттар. Ээ, ону оскуолаттан уһулбаттар. Киһи барыта үөрэхтээх буолбуттар. Мин аҕабын үлэҕэ ылбыт, ону маны арыйаан буолларына туох үөрбүт. Кини матаалала биир төлкөбүт хайдах буолар билбэт. Онон мин аҕабын кини дьону кытары кэргэнин кытары наһаа үчүгэй билэр. Мин бүгүн киэн туттан ааттыыбын Петр Иванович 57-59 сылларга кэлэн үлэлии сыттаҕына бу бүгүн уола кэлэн олорор. Лука Григорьевич уонна ким этэ Михаил Иванович Благовещенскай институту бүтэрэннэр манна кэлбиттэрэ. Ол ону мин ахсыска үөрэнэр буоламмын, ону маны өттүлээн бартын билэр этим да. Арай ааһан истэхпинэ, Лука Григорьевич кылааһыгар уолаттар да Луканы Лука-Лука дии-дииллэр таптайаллар. Хана пединституту бүтэрэн кэлбит уолу. Ону мин баҕалара кэлэн эттим. Ити уолаттар наһаа мукастар дии. Хайдах оскуола оҕолоро буолан баран учууталы санныга таптайаллар. Ону папам эттэ, эй, ити киһи истээх диэтэ. Туох истээҕин мин кэнники билбитим. Оказывается, Лука Григорьевич Никифоров үөрэнэ барарыгар ол уолаттар олорбуттар, опять хаалбыттар. Кэлбитэ эмиэ олороллор үһү. Үчүгэй. Ону уолаттар буолла луха-луха диэбиттэр. Онтон Лука буоллаҕына дириэктэргэ киирбит онно эппит. Григорий Иванович, мин олох табыллыбат дьыаланы оҥорон эрэбин. Ити оҕолор миэхэ биэримэ. Ээ, хайдах буолуоҕай? Учуутал диэн куттанар уохтаах. Учуутал диэн оҕолорго кимэн киириэхтээх? Учуутал диэн оҕолору өйдөтүөхтээх. Эн кинилэрдээх үрдүк, үрдүк өйдөбүллээххин, билиилээххин, көрүүлээххин. Оҕолорун өйгүнэн киир диэбит. Ол иһин киирэн эппит дьэ. Дьэ оҕолор, уолаттар, бүгүҥҥэттэн ыла киһи буолаҕыт. Мин аны эһиэхэ учуутал буолабын. Эһи миигин миэхэ ол чугаһаамаҥ. Мин тугу үөрэтэрбин истиҥ. Доскаҕа бу А плюс Б диэн дьэ үөрэтэн киирэн барбыт. Өссө миигин тыытыаххыт, охсуохмаһа миигин гыннаххына дириэктэр үҥсүөҕүм диэбит. Эрэдээктэр ол дириэктэр үҥсүүтүттэн куттананнар киһи хара буоланна оскуоланы бүтэрбиттэр. Барахтарыгар мин маннык күүскэ үлэлээн Софья Васильевна халалтатынан наһаа үчүгэй юбилейный тэрээһиннэр бүгүн саҕаланнылар. Мин долгуй да долгуй, үөр да үөр буола сылдьабын. Уонна үчүгэй баҕайы Савалаахха Константиновичтаахха атаах маамалара буола дьон дьиҥинэн мин ити паапа Онон күлүүлээх айым баҕайы үчүгэй баҕайы киирбит ситуациялар баар. Чоҥон барыгытыгар барыгытын доруобуйаны самый главное этэҥҥэ сылдьыҥ, үөрэ-көтө сылдьыҥ, эмоциялаах буолуҥ, дьээбэлэниҥ, ыллааҥ, туойуҥ, оҕоҥҥо ааҕыҥ, сканворда таайыҥ. Оччоҕуна киһи орто дойдуга сылдьар. Мин билигин 38 саастаахпын. Таҥнары тутуҥ эрэ. Галина Георгиевнаҕа истиҥ тылларыгар, ахтыытыгар истиҥ махтал. Галина Георгиевна өссө да ахсын бэйэтин санаатын өссө тиэрдиэҕэ. Дьэ ити курдук Галина Георгиевнаҕа дохсун ытыстарынан бүгүҥҥү истиҥ бэйэҥ ахтыыгар махтанабыт. Билигин эҕэрдэни тиэрдэр оскуола профкомун председателэ Виктория Витальевна. Оскуолабыт юбилейыгар олус улахан үйэлээх, сүдү бэлэх оҥорбут ааптардарбытыгар, убаастыыр коллегаларбытыгар. ис сүрэхтэн махтанабыт уонна барҕа махтал тылларын этэн туран оскуола аатыттан махтал суруктары туттарарбын көҥүллээн. Суон сурахтаах, албан ааттаах Элгээбит оскуолатын саҥа кинигэтин сүрэхтэниитэ манан түмүктэнэр, манна кэлэн истибит, манна кэлэн үөрүүбүтүн үллэстибит бар дьоммутугар барыгытыгар үс сүрэхтэн тахсар махтал буолуохтун. Билигин бу үтүө күнү дьэ хаскаҕа үөрэтэ хатын курдук дьэ хаскаҕа түһүөххэ. Барыгытын сыанаанырабыт. Ортотугар олорон биэриэххэ. Дэн хаартыскаатынан баҕалаахтарынан аатахтабыт. Бу киэннэр тутум билигиҥҥи бар дьоммут саҥа кинигэни дьэ бу өрөгөйдөөх юбилейга кэлбит дьоннор атыылаһан дьэ араас сирдэргэ үтүө бэлэхтээх бараргытыгар ыҥырабыт. Кинигэ 500 ахсаанынан таҕыста, онон 500 бу кинигэ республика араас муннуктарыгар тиийэн Эргээбит оскуолатын историятын кэпсии, сэһэргии турдун диэн баҕа санаатын тиэрдэбит. Здорово. Наһаа үчүгэйдик ыытта. Этэр, олох восхищаюсь. Антон, Это Лучше так.